nyang seulamat dari tsunami dilée, bang seulamat dari tsunami dilée, rubah gari meuninggai. Bak ie rayeuk seulamat, itangen di ék rot meuninggai. Nah, ya. Jadi maté nyoe kon bak rayeuk bala nyang kon nyan. Maté nyoe ibu bapak meunyoe ka trok masa, seubab geupeugot lé Allah Taala. Nyan dong. Maka singoh meunyoe teukeudi na umpama jih singoh, oh, tsunami, plung, bék peuteun. Hana peuteun. Nyoe keu nyoe lôn. Allahu Akbar. Hana ita Allahu Akbar. Oh, Teungku, meunyoe teungku-teungku tanyoe jameun, moga jih ureuëng tuha tanyoe jameun, watée kheun Allahu Akbar nyan isurot, igeulumbang, Teungku. Beda jameun ngon jinoe, bang. Gurée-gurée tanyoe jameun dilée ureuëng toe-toe ngon Tuhan beureuséh batinnya. Peue nyang geukheun nyan geuteurimong lé Allah Taala. Geudong binéh laôt, Allahu Akbar, beucah geulumbang. Itanyoe, Allahu Akbar, makin raya geulumbang di tanyoe. Mana tanya ji? Ureuëng tuha tanyoe jameun, watée geupula bijéh, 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 bijéh. Tabu bijéh na? Na tabu bijéh na? Tabu bijéh geupakée doa tabbat yada. Bismillahirrahmanirrahim. Tabbat yada Abi Lahabi wa tab. Ét wa tab. Ét wa tab geutabu ju. Geutabu. Ureuëng tuha tanyoe dilée, hana ipeutoe ulat keunan. Itanyoe tabaca trok mim masad. Abéh. Gohlom tatabu cit kana ulat inan. Peue beda tabbat yada jinoe ngon gobnyan kon? Tabbat jinoe sama ngon tabbat gobnyan. Nyang beda ureuëng kheun. Agak paléh biôh. Nyan dong jih. Ureuëng tuha tanyoe jameun. Sebenarnya banyak cara lain yang di mana untuk membuktikan bahwa tanyoe teuingat keu Rasulullah. Boleh dengan mengikuti ajaran Nabi Muhammad, boleh dengan banyak bersalawat kepada beliau, dan boleh juga dengan tapeurayeuk uroe kelahiran baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebab meunoe ka abang tuan ban bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Dub aneuëk tanyoe mantong na seubahagian tanyoe tapeugot ulang tahun. Kon biasa keu nyan? Aneuëk tanyoe kakak, seubahagian daripada masyarakat tanyoe, ketika trok masa umu bak tanggal aneuëk tanyoe lahé, tapeugot ulang tahun. Tabloe kué bolu meudua boh, kemudian tabloe bu bungkôh eunteuk meupadit boh, taundang ngon-ngon daripada aneuëk tanyoe, kemudian tajok makanan biôk-biôk sapo, tajok bu bungkôh eunteuk bu kotak saboh-saboh sapo. Dub aneuëk tanyoe tapeugot uroe keulahirannya, tapeurayeuk uroe keulahirannya. Nyan aneuëk tanyoe kakak gohlom teuntée jeuet keu aneuëk tanyoe. Gohlom teuntée. Kadang cit keu pancuri tujoh jeuet singoh. Tapi tapeugot ulang tahun, kon hana tuoh tanyoe nyan? Jeuet ukeue hana tuoh tanyoe. Apalagi nyoe seorang Rasulullah yang telah memang pasti berjasa dalam keselamatan geutanyoe umat. Perjuangan Nabi untuk menyelamatkan tanyoe umat nyoe kakak abang bukan semudah membalik telapak tangan, tidak. Nyawa yang mereka korbankan para sahabat Nabi juga demikian. Darah ilée. Ujian tanyoe kakak abang tuan ban bandum, terutama nyoe adék-adék lôn nyang teungku-teungku dek. Nyoe tanyoe nyang na-na majlis taklim, tanyoe nyang na-na pengajian, tanyoe nyang taajak umat untuk berbuat kepada kebaikan. Ujian tanyoe adék tidak sebanding dengan apa yang dirasakan oleh Nabi dan sahabat Nabi sebelumnya. Nyawöng jeuet keu tarohan. Kalaulah seandainya abang lôn tuan ban bandum adék kakak ibu, minta maaf ya, lakée meuah, lakée meuah ya. Kalau keu seandai jih teungku jinoe jak peumateri majlis taklim nyawa taruhannya, yakin lôn han ibijak lé inong jih. Han geubijak lé inong. Nyoe maih nyoe lôn keuneuk jak majlis taklim u gampông Siron. Tameudoa keu lôn beuseulamat eunteuk nyang parang rayeuk-rayeuk dak ipreh lôn ateueh jeumatan. Nyang meudoa lôn beuseulamat lôn woe, meunyoe hana lé lôn woe eunteuk beurati lôn ka hana lé. Meunyoe nyoe takheun bak inong tanyoe takeuneuk jak majlis, ibi jak. Han, bék jak. Tanggong jaweueb lôn agama, na tanyoe tom agama, gob laén kon agama cit. Kon lôn peumateri majlis taklim, gob laén kon jeuet cit kitab. Bah awak laén tuha-tuha noe jak lé, maka maté awak ai lé. Dudoe maté tanyoe. Nyoe kalau peukateun ta inong tanyoe lagée nyan, bang. Tapi para istri sahabat bangga mereka menjadi janda ditinggalkan oleh suaminya yang syahid di fi sabilillah. Maka meunyoe tapeualoh-aloh abang tuan ban bandum ya yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala, perjuangan kita seorang umat Nabi untuk mengajak itu tak sebanding ujiannya dengan apa yang dialami oleh Nabi dan sahabat Maka tanyoe beusaba deh. Meunyoe na teukeudi umpama jih tanyoe tapeugöt majlis taklim, hana ramé ureuëng jak, peubeuet ju bebe nyang na. Nyoe malam nyoe tatrok limong teungku, nyang limong ju. Malam singoh 20 teungku, nyang 20 peubeuet, nyang limong peubeuet. Nyang 100 tapeubeuet, nyang dua pih tapeubeuet. Memang cit ka lagée nyan tanyoe. Nah, ya. Dan apabila na jamaah tanyoe nyang kira-kira ibu bapak adek hana ipatéh kheun tanyoe, bék beungéh. Nyoe na jamaah tanyoe ibu-ibu umpama jih kan, hana item sôk jilbab. Bak majlis taklim hék tapeugah sôk jilbab, sôk jilbab, sôk jilbab. Hana ipatéh, bék beungéh. Singoh meunyoe ijak majlis taklim peurunoe lom, ijak lom peurunoe lom, isuet lom peurunoe lom. Nyan tong buet tanyoe. Sabab pakon? Hana guna tanyoe beungéh karena tanyoe tak mampu memberikan hidayah. Kita cuman bisa mengajak. Hana bisa tanyoe jok hidayah. Sebagaimana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu bersifat dengan sifat tabligh, menyampaikan. Sementara hidayah hana mampu Nabi untuk geubi bak umat. Kalaulah seandainya umat mampu memberikan hidayah, Nabi tanyoe mampu memberikan hidayah, meusidroe ureuëng hana geukeubah lé Nabi nyang kafir di permukaan bumoe nyoe. Sebagaimana juga syaitan iblis. Iblis pernah imeurumpok Iblis nyoe ngon Nabi. Kheun bak Nabi tanyoe, "Muhammad, seubeutôi jih Muhammad gata ngon lôn sama. Sama-sama mengajak, sama-sama pakat. Sama-sama tapakat. Lôn cuman beda tanyoe Muhammad, lôn pakat kepada keburukan, i gata taajak kepada kebaikan. Nyan mantong beda dua tanyoe. Lôn hana mampu menyesatkan umat manusia Muhammad, sebagaimana engkau tak mampu memberikan hidayah kepada umatmu. Kalau seandainya Muhammad," ikheun lé Iblis, "kalau seandainya Muhammad, Allah geubi kuasa bak lôn untuk lôn peusesat umat, meusikan hana kutinggai umat nyang yakin keu Tuhan dalam donya. Meusikan hana kutinggai. Kupeusesat mandum. Teungku-teungku kupeusesat." Geuh nyan. Karena Iblis nyoe ibu cuman bisa pakat. Diajak melalui bala tentaranya syaitan laknatullah alaih. Maka jih abang adek tuan ban bandum, nyoe perlu kita ketahui. Maksiat tanyoe keu Tuhan nyoe hana rayeuk that peran syaitan inan. Tak terlalu besar peran syaitan di sana. Kalau 100% maksiat, paling na inan roh saham syaitan 25%. Nyang 75% soe teungku? Memang kemauan diri pribadi kita untuk bermaksiat bak Allah Taala. Syaitan cuma dipakat, diajak. Bék lé ka seumayang, kong peulaén kah muda mantong, teuk sigoe-goe ka seumayang, sigoe-goe hana, teuk leuhô na, asa tan, meugreb na, isya tan, teuk meunyoe lagée nyan ka seumayang sama ngon paséng ka puayang-puayang Tuhan, kah muda mantong, leubeh gét singoh laju ka seumayang. Meunyoe sigoe-goe na, sigoe-goe hana, gét bék, beungéh Tuhan keu kah. Tinggai seumayang tanyoe mandum bang. Nyan nyang ajak soe syaitan, nyang tem tinggai soe tanyoe. Memang kemauan kita untuk meninggalkan salat. Hana rayeuk peran syaitan inan. Meu'en seulot lagée nyan cit, ka teugon ju, ka teugon ju, ka teugon ju, kadang ék meunang kah, glah utang kah sigoe nyoe. Nyoe utang le that ka bak keudè, enteuk meunyoe meunang, meunyoe ka keureuja, han sép keureuja sibuleuen, gaji sibuleuen ka bayeue utang. Kah teugon nyan kadang enteuk meunyoe dua goe teugon, dua goe meunang, habéh utang kah. Teugon! Kucupuk talo. Teugon lom. Talo lom, misah lom maté tanyoe. Sigoe teuk kadang bak nyang keu lhèe item meunang jih. Teugon lom. Talo lom, inang ka teuk meunang. Lét ma ka geude talo tapi. Nyan singoh teugon lom. Watèe ka na péng pasoe lom, teugon lom. Isah laén lom. Ka teugon ju meudua goe teuk, kong peulaén hana le teuk glah ata nyang ka awai tong. Iwoe péng awai. Teugon lom tanyoe, maka lalée tanyoe, nyang pakat syaitan, nyang tem tanyoe. Kita mau, memang tuboh dan batin tanyoe nyoe bang lôn tuan ban bandum ya, cenderung kepada maksiat bak Allah Taala. Kamoe upat ju, kamoe upat ju, kamoe upat ju, biuk, biuk na le kan, teuk kon teuk ka meulakée meu'ah bak Allah Taala, ka lakée amphon Allah Taala. Langsung tamoe upat. Memang ka galak tanyoe tamoe upat. Syaitan nyoe cuman peubeudôh mantong biuk. Peubeudôh. Maka jih singoh dalam nuraka, ketika penduduk surga mandum ka tamong dalam surga, penduduk neraka semuanya masuk ke neraka. Bak watée nyoe keu ibu bapak droe ban bandum, Iblis jipidato, dipidato lam nuraka watée nyan. Ceramah, pidato. Nyoe lagée nyoe pidato, tapi nyoe kon Iblis. Nyoe, nyoe, nyoe. Keupada syedara-syedara lôn nyang awaknyoe ka yakin keu ulôn watée di donya dilée, ka tem awaknyoe peungon lôn bak teumpat nyang peunoh deungon huru-hara nyoe, ribuan terima kasih lôn ucapkan kepada kalian. Hari ini saya tak mampu membantu kalian karena lôn pih sama lam posisi awaknyoe keunong azeub cit. Maka di nyoe tanyoe nafsi-nafsi, sama-sama tanyoe inoe, tatanggong sama-sama tanyoe inoe. Iblih lepas tangan. Inan keuh watée nyan penduduk ahli neraka melempar Iblis dengan kerikil neraka. Kucupu, ghom Iblih, ghom, ghom. Watée nyan Iblih ipeugah bak ahli neraka peue, "Pakon awaknyoe ghom lôn? Kareuna kah kamoe tamong keunoe? Kon kareuna lôn," kheun lé Iblih. "Kon kareuna lôn. Kah tukang pakat," kheun lé Iblih, "kah tukang tem. Kareuna kah tukang pakat, maka kareuna kah ka tem. Keupeue ka pakat? Keupeue ka tem?" Iblis lepas tangan nanti. Makanya kakak-kakak dan bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, ya, tanyoe Teungku dek tak mampu memberikan hidayah, cuman mengajak aja. Cuman tanyoe masyarakat kakak, yoh mantong na watée, sehat tuboh tanyoe, meunyoe mantong na pengajian majelis taklim, bék awaknyoe tinggai. Saboh masa singoh hana lé teungku peumateri majelis taklim. Nyoe tanyoe inoe malam Minggu na, malam Rabu na, malam bulan Selasa na. Termasuk abu tanyoe na tron keunoe. Padit mulia. Gurée-gurée tanyoe nyang laén nyang seumeubeuet tanyoe hadir. Beuet. Hana peulalée ngon sinetron. Hana peulalée awaknyoe duek bak binéh keudée. Ijih kon tapakek niet dong watée nyoe. Nyoe lheueh meugreb nyoe kujak beuet untuk persiapan lôn u akhirat. Lheueh nyan teuk, lheueh woe beuet, kujak ho nyang galak lôn. Tanyoe aneuk muda lagée nyan cit. Itanyoe na majelis taklim agam. Tanyoe na majelis taklim aneuk muda. Hadir. Jak. Setidaknya di tuan bandum. Walau nyoe udeb dalam keadaan bermaksiat, watée trok tanyoe bak teumpat majelis taklim kureueng biôh. Lagée nyan. Ilôn ka lheueh kujak majelis taklim Teungku, tapi han item muphom lôn Teungku. Itanyoe wajéb jak, hana wajéb muphom. Itanyoe wajéb tuntut iéleumé, hana wajéb carông. Wajéb tuntut. Carông hana wajéb. Carông nyoe pemberian Allah. Bisa itu pemberian Allah. Tanyoe wajéb jak. Meurunoe. Meurunoe Fatihah, meurunoe rukon seumayang, meurunoe Fatihah, meurunoe syarat seumayang. Masalah carông nyan urusan 24. Kalau dalam keadaan menuntut, tanyoe ibadah, salah taibadah, gohlom tatuntut lam umpama jih, lam keadaan menuntut, maka Allah akan memberikan rukhsah kepada kita. Amal yang salah geuteurimong lé Allah Subhanahu wa Taala. Makanya abang-abang, kakak, tuan bandum, majelis taklim hadir. Kemudian peureulée cit biôh lôn sampaikan kakak. Nyoe aneuk-aneuk tanyoe nyang ubit-ubit kakak. Bék awaknyoe peupre jok bak dayah. Nyoe ukeue nyoe laén tanyoe di Aceh. Nyang geupeugah lé Tumin dilée, almarhum Tumin, Allahummaghfir lahu. Mudah-mudahan beliau di sisi Allah sekarang. Yang akan terjadi bala di kemudian hari, nyoe ujian rayeuk akan terjadi, nyoe ka trok jinoe. Ureuëng Aceh nyang banci keu ulama ka na. Aneuk ureuëng Aceh nyang pupok ulama ngon ulama ka na. Bék sampai aneuk tanyoe roh lam kawan nyan. Nyoe hanjeuet teubiet péng peurunoe keudroe. Ci tes peurunoe sidroe aneuk tanyoe nyang meudua tes, iteun lhèe uroe peuhan. Han leukang meusae pintoe teusipak. Bèk pike mangat tapeurunoe nyang bebe nyoe. A takheun B seuôt, aleh takheun bai. Han batèe seumupéh ateueh muka tapeupau. Maka ya intat bala teuma. Kon teungku, kon mama, kon teungku jinoe, teungku kan ka teupéng-péng dak, teungku payah, teungku BBO, péng BBO, péng teungku. Ayah dak jinoe teungku. Hana samai lé teungku jinoe ngon teungku jameun teungku. Nyoe teungku jameun hana péng-péng geupeurunoe ju aneuk tanyoe. Keu nyoe kakak. Kon teungku jinoe hana sama ngon teungku jameun. Tapi peucit ureueng tuha jinoe hana sama lé ngon ureueng tuha jameun. Nyan jih. Ureueng tuha jameun kakak, nyoe gambaran lôn keu gambaran. Ureueng tuha jameun watèe geujak intat aneuk bak balè, geujak intat aneuk bak teumpat beuet, geujeungeuk, meunyoe tireh balè bak rumoh teungku, kon bak rumoh teungku geupeugah rapat. Pat laén. Hoi ayah-ayah aneuk miet. Nyoe takalon teumpat beuet aneuk tanyoe sang ka tireh. Kiban, bak lôn 20 boh goe, bak lôn 15 boh goe, bak lôn 40 boh goe. Bak seuôt masa gojeh, ilôn bak lôn 50 goe, lôn teumpat peubloe bubông. Seuôt ma blah noe, lôn hana bubông, goe mantong. Ngon tunyue-tunyue. Lôn talo, lôn kué, lôn kupi, lôn rukok. Lagèe nyan. Tadi ka. Watèe ka duek lagèe nyan ibu bapak, kon rumoh teungku mantong nyang barô bubông. Kon balè beuet mantong nyang barô bubông, umpung-umpung iték teungku barô bubông. Nah kan? Dilèe lagèe nyan. Dilèe kalau teungku tron u blang, hana jab gaki teungku lam blang. Wali murit jak bantu. Teungku kalon dong. Watèe ujong-ujong thon, watèe lheueh-lheueh seumeukoh, nyan padé barô dari murit, dari wali murit, buhuk teungku ikalon. Peunoh rumoh. Kadang-kadang teungku seusak nafas. Le that. Le that. Jinoe na, na lom jinoe mah. Bèk an ijok keu teungku, ata teungku icok nyoe. Na peugah lom iték teungku tacok beureukat biôk. Meunyoe model-model lagèe nyoe beukamoe teungku beulagèe teungku jameun, bak awai lom. Tak bisa. Makanya kakak tuan banmandum yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala. Nyoe sika jameun jih meunoe-meunoe ju ilèe. Makanya adik-adik, aneuk-aneuk tanyoe, jak intat dek u dayah, jak intat balai pengajian, jak intat bak TPA. Oh, meunyoe teukeudi singoh jak pesantren ka le. Lôn aneuk lôn keuneuk kupeukuliah teungku. Sementara agama sudah tertanam di batinnya. Nyan peue di Aceh dijok kuliah, u Amerika hana masalah. Pakon? Dasar agama sudah ada di batinnya. Nyoe ingat kakak tuan bandum. Nyang peuhanco agama tanyoe 20, 30 thon ukeue singoh, angkeu aneuk-aneuk tanyoe. Dak jeuet bèk roh aneuk tanyoe lam kawan nyan. Tapi nyoe cit nyan. Nyang tukang, angkeu payah takheun jinoe. Teuk lhèe peue-peue mai keu geutanyoe. Tapi cit nyan jih. Ha kan? Hadirin kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, jaga anak kita baik-baik. Kullukum ra'an wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Setiap kamu pemimpin, kamu akan diminta pertanggungjawaban oleh Allah atas apa yang kamu pimpin di dunia ini. Meunyoe ék sebatas di dunia, lakée tanggong jaweueb, oke, hana masalah. Tapi ketika aneuk hana tadidik kakak abang lôn tuan ban bandum, walaupun banyak amal ibadah kita, taat tanyoe bang, haji na meupeuet goe, umrah na meulapan goe, sebab tanyoe na travel. Meunyoe aneuk tanyoe singoh meusangkot hana tadidik, maka ngon-ngon tanyoe singoh meusangkot ketika sampai di hadapan Allah. Nyoe lakée meu'ah, boh lakée meu'ah, nyoe lakée meu'ah, lakée meu'ah lé. Singoh nyang phon-phon geuadili lé Allah Taala meulalui malaikat Allah di akhirat. Nyang phon, meunyoe lam gampông nyoe lakée meu'ah kon meumojok kon. Nyang phon geuhôi di akhirat singoh meunyoe lam gampông Pak Geuchik lé. Nyoe lakée meu'ah Pak Geuchik. Keuchik akan geulakée tanggong jaweueb lé Allah Taala ateueh adat dan istiadat yang pernah beliau berlakukan selama beliau menjadi keuchik. Sesuaikah adat nyan ngon syariat ataupun hana? Nyan tanggong jaweueb keuchik teungoh. Ngon-ngon tuha peuet deh. Mupalét-palét inan. Masalah kanun, tuha peuet. Apakah kanun nyang tapeugöt lam gampông sesuai dengan agama ataupun tidak? Nyoe tanggong jaweueb tuha peuet ideh singoh ngon anggota ideh di akhirat. Lheueh kicik soe? Lheueh kicik baru lheueh nyan deuk sekdes, lheueh sekdes deuk baru yub nyan. Dudoe soe? Teungku Imum. Teungku Imum roh. Teungku Imum singoh geulakée tanggong jaweueb lé Allah Taala ateueh huköm-huköm nyang pernah beliau terapkan selama beliau menjadi imam. Sesuaikah huköm nyoe ngon syariat ataupun hana, tanggong jaweueb tanyoe Teungku Imum singoh. Cara bagi jakeuet peugah beutôi, nyan tanggong jaweueb tanyoe. Cara peukapan manyét nyang tapeurunoe bak awak nyoe, tanggong jaweueb tanyoe. Nyan singoh. Cara peumanoe manyét nyang tayue bak gob tanyoe kalon-kalon tong beutôi peue hana, tanggong jaweueb tanyoe. Nyan tunggu-tunggu. Maka pangkat dan jabatan bukan cuma di dunia yang akan kita pertanggungjawabkan, sampai di hadapan Allah nantinya. Nyoe kakak tuan bandum. Nyoe terutama tanyoe lé bang-bang. Nyoe tanyoe lé nyang agam-agam. Lheueh nyan soe lom? Ketua pemuda. Nyoe ketua pemuda beugét-gét, gaji ubeuet. Tanggong jaweueb rayeuk. Ketua pemuda akan geulakée tanggong jaweueb lé Allah Taala singoh. Ateueh peue? Ateueh kepemimpinannya pemuda selama dia memimpin. Pernahkah dia amar ma'ruf nahi mungkar? Pernahkah watée aneuk muda ikalon teungoh maksiet itam? Pernahkah watée aneuk muda mantong teungoh meugreb mantong bak jambo jaga na ipakat seumayang? Ai nyoe tanyoe singoh bang. Tanyoe tapeutanggong jaweueb singoh nyan. Sebab tanyoe ketua. Ketua pemuda? Malaikat. Padit thon? 15 thon. Ah, treb dak kau? Oh, lôn kutroe nyoe ék lom, droe ni ék lom, droe ék lom, droe mangat awak ngon lôn malaikat. Na amar ma'ruf nahi mungkar? Gogo na. Watée awak amén seulot teukalon na teutam. Lôn teugogo geuh nyan cit, gimana tam? Nyoe kon ketua pemuda inoe, ketua pemuda pat laén. Ketua pemuda nyang hana lam donya. Kon inoe. Oh, nyoe hana bisa. Akhirnya ibu bapak nanti tanyoe bang nyang meupalit-palit di akhirat. Oh, lheueh nyan soe lom nyang geulakée tanggong jaweueb lé Allah nyang geuhôi? Meunyoe lam rumoh tangga nyang phon geuhôi singoh, yaitu kita seorang ayah. Pulan bin Pulen dari Gampông Siron, jak keunoe. Itanyoe ban tadeungoe nan tanyoe meutot-tot, meutat-tat tanyoe. Mak lôn ju ilée. Padit thon? 75 malaikat. Mayang? Na malaikat. Puasa? Insya Allah malaikat. Zikir? Gogo na malaikat. Seudeukah? Awai lôn jok ngon ureuëng pakat malaikat. Baik, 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 baik. Tamong dalam syurga keselamatan. Tanya. Ilikot nyan soe? Inong. Meunyoe inong mupalét, ngon tanyoe tarék balek. Baik, ék inong tanyoe ateueh nyan Pulan binti Pulen dari Siron, ék keunoe. Gap, beguni badan. Wuk kunan dup dong sigoe. Kheun malaikat, "Gasa that goe, Makcik?" "Cik ubé nyoe." Ya. Mayang na? Gogo na, gogo na. Puasa? Nyoe na ureuëng rumoh kupuasa malaikat, nyoe na kubuka droe lôn. Sebab nyang paleng mangat buka puasa inong, hana soe teupeue, ngon di ujoe kuah troi. Tanyoe meukarat buka puasa. Nyoe makcik le dak desya, hana bisa cik, na tamong syeuruga. Jadi kiban cit, makcik lam nuraka. Lakoe lôn pat? Nyang toh lakoe makcik, nyang sigohlom lôn pat? Nyang sigohlom makcik nyoe ka keudeh lam syeuruga, hana bisa malaikat. Hari ini saya menuntut keadilan. Saya tahu ini pengadilan Allah yang menghukum begitu adil. Le di donya dilée pengadilan, wahai malaikat, tapi keadilan selalu memihak kepada orang yang di atas. Tapi uroe nyoe hana ureuëng nyang di ateueh, hana ureuëng nyang di barôh, hukum Allah itu sama. Saya ingin tuntut keadilan. Keadilan peue lom? Apa keadilan? Lôn hana seumayang, hantom pernah lakoe lôn yue seumayang. Lôn hana buka, lôn buka ulée, lôn buka ulée. Ikalon lé lakoe lôn, ikalon lé lakoe lôn, tapi hantom pernah geuyue bak lôn katôb ulée. Lôn hana kupuasa lam puasa, geuteupeue lé lakoe lôn, tapi hantom pernah jitam. Lôn hana kutuoh cara seumayang, tapi suami lôn tak pernah mengajarkan saya tentang ilmu syariat. Di ketika dia mengambil aku dari ayahku, terpundak kewajiban ayah ateueh lakoe lôn, tapi kewajiban seorang suami terhadap istrinya tak pernah dia tunaikan. Oh, lagée nyan makcik. Nyan keuh tanyoe hôi lé malaikat, keuneuk tamong syeuruga, "Bang, bang, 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 noleh, noleh, noleh." Dan kalau likot. Lati nyoe peue lom, oh. Peue lom malaikat? Bèk ilèe bang. Nyoe gohlom seuleusai lom buet nyoe. Bang kalon lé nyoe, oh, inong bang, oh. Tak kalau meunurot tumbon ni, oh, malaikat nyoe. Nyoe cit tumbon. Kheun lé inong nyoe, peue, oh, cit, oh. Pakon malaikat? Oh, meukarat dak kak bang. SIM maté. Pajak hana. Desya ban saboh tuboh. Tamong nuraka. Ita nyoe taseuôt watèe nyan bang. Tamong nuraka, tamong ju, peue urusan lôn. Kheun lé inong tanyoe, "Anessa bang. Uroe nyoe kalau lôn tamong nuraka bang meusti ikot sajan lôn. 70, 60 tahun kita menikah, bang, tak pernah abang tunaikan kewajiban abang, yaitu kepadaku tentang mendidik istri untuk menjadi istri yang salehah. Uroe nyoe keuh bang takalon, pengadilan Allah nyoe adil, bang." Oh, malaikat, takheun malaikat. Preh ilèe jeuet malaikat. Peue lom? Lôn ujoe nego-nego ngon inong lôn jeuet. Ya. Mak ai. Ka weueh keu lôn jeuet. Weueh kiban? Ikah ka tamong ju keudeh, lôn kujak ju keudeh. Oh, hai, hai. Hana keuteuingat kah watèe di gampông dilèe kumumita keu kah beungoh kujak seupôt kuwoe. Peue nyang na i gob beuna keu kah, TV gob rayeuk, TV kah pih raya. Kulkah gob dua boh pintoe kah peuet. Kemudian golden pintoe, golden tingkap i gob nyang yum 2 juta 500, kah nyang yum 8 juta lôn mita. I gob ijak ngon Honda u pasai kah lôn mita moto, lôn mutang-utang, lôn mita moto, lôn peumangat udép kah. Kah weueh keu lôn jeuet, kah weueh keu lôn jeuet. Jadi, engkeu kah kajak ju keudeh, lôn kujak keudeh. Kheun lé inong tanyoe watèe nyan peue, bang? Bang, sayang nyan di donya, bang. Di akhirat mah hana sayang-sayang lé, bang. Kalau apui nuraka, peue tasayang? Makanya kakak abang bandum-bandum beuingat awak nyoe. Betapa banyak kita lalai daripada kewajiban kita seorang suami terhadap istri, mendidik istri untuk menjadi istri yang salehah. Mungkin fasilitas tanyoe nyoe rata-rata na tajok keu inong tanyoe. Bajèe tagantoe, kendaraan tamita, teumpat tinggai tajok, kemudian teumpat meugoe kadang na hana le meubiôh. Na teumpat usaha, tapi kita lalai satu kewajiban yang membuat kita nanti terjerumus ke neraka Allah di akhirat. Toh, mendidik istri untuk menjadi istri yang salehah. Nyoe nyang agak le tanyoe. Nyoe kon ureueng biasa mantong, kadang-kadang tanyoe-tanyoe teungku lagèe nyan cit, bang. Ketika istri kita bermaksiat, kita biarkan begitu saja, tanpa tasadari, tanyoe nyang tapeutanggung jaweueb singoh di yaumil qiyamah. Makanya, bang, bantuan ban bandum, saboh riwayat, dihila keutanyoe lé inong tanyoe, ngon-ngon tanyoe keudeh, u dalam nuraka. Maka jih, nyoe bang, walaupun le amal ibadah tanyoe nyang tapeubuet, zikir ho mantong tajak, majlis taklim na hadir tanyoe, jamaah hantom tapeupré, kewajiban kita terhadap istri sudah terpenuhi ataupun tidak? Nyoe pulang pikir masing-masing. Pulang pikir masing-masing. Makanya nyoe abang-abang lôn tuan ban bandum, adik-adik, dak jeuet singoh di akhirat bang bèk meutamah lé desya tanyoe ngon seubab desya inong. Oh, desya inong hana tatanggong lé tanyoe, Teungku. Kon desya inong tatanggong lé tanyoe. Desya tanyoe han tadidik inong. Inong tinggai seumayang, tinggai seumayang desya bak inong. Desya tanyoe pat, hana tayue inong seumayang. Tayue seumayang, han item seumayang, hana carông diseumayang, Teungku. Hana carông diseumayang, desya ureueng inong. Desya tanyoe pat, hana tadidik inong untuk jeuet diseumayang. Lagèe nyan. Maka desya nyoe aseng-aseng jih singoh. Meunyoe tinggai seumayang inong, hana tatanggong tanyoe. Meunyoe tinggai puasa inong, hana tatanggong tanyoe. Nyang tatanggong nyoe desya tanyoe karena lalai kita daripada mendidik istri untuk bisa beramal syariat. Makanya abang-abang tuan ban bandum, ajarkan istri kita salat. Ajarkan istri kita berpuasa. Hana sanggup lôn, Teungku. Meunyoe hana sanggup, ai kan? Yue jak majlis taklim. Yue inong tanyoe seumayang. Seumayang mak ai. Ika ka seumayang. Mai bang, lôn laén. Laén kiban, meunyoe kah hana ka seumayang meusangkot lôn di akhirat, meunyoe lôn hana kuseumayang hana meusangkot kah dan kurak kah ha. Ka seumayang. Geuh nyan. Yue seumayang. Nyan ibu-ibu meunyoe ka yue seumayang lé lakoe, hana tem seumayang, glah kamoe. Glah kamoe singoh. Maka jih kan, suami yang paling glah langkah di akhirat singoh hana laén, ialah lakoe nyang takot keu inong. Nyang glah langkah nyoe di akhirat, takeuneuk didik awai peurunoe tanyoe. Takeuneuk peurunoe, awai tanyoe peurunoe. Jok kakheun Fatihah sigoe, tanyoe keu ilée. Kon ku nak deungoe Fatihah, ka lôn kudeungoe cit Fatihah tanyoe. Nyan seulamat tanyoe idéh singoh bang. Insya Allah. Maka inoe inong, oh, nyang awak-awak nyoe nyang ramé lakoe awak nyoe takot keu awak nyoe, nyan kemungkinan besar suami kalian akan selamat di akhirat. Selamat. Maka bék peudiyeu lakoe takot keu tanyoe. Sebab mudah that dijaweueb lé lakoe tanyoe singoh di akhirat. Nona bang? Nyoe inong bang? Nyoe tamong nuraka bang? Bah keu tamong. Oh hana bisa bang, nyoe kewajiban bang. Malaikat, Allah leubeh teupeue keuadaan lôn seulama lôn udeb ngon di lam donya malaikat. Hantom pernah kurasa seunang malaikat. Su jih hantom pernah dibarô su lôn. Iyup su lôn hana lé. Ia teuh nyan nyang keu su jih. Meunyoe gob laén lam rumoh jih malaikat watée geulanteue musém ujeuen. Ilôn cok uroe na geulanteue malaikat. Kupeugah ai seuôt bé, kuyue tôb ulée hana item, kuyue seumu-unoe seumayang hana item. Ma-o lagée nyan macik. Mo-o lansam sampôh bang ai di gampông nyan. Oh, meunyoe lagée nyan bang, keuwajiban bang ka glah. Bang tamong lam syeuruga. Macik. Selamat kamu. Makai, jangan biarkan suami kalian takut kepada kalian. Bék peudiyeu. Nyoe meunyoe na nyang lakoe-lakoe nyoe takot keu tanyoe, woe inoe teuk ka teungeut aneuk miet peugoe lakoe tanyoe. Ayah hai. Mulai singoh beungoh bék takot lé tanyoe keu lôn boh. Apa kon? Ha, kutanggong sidroe lôn di akhirat singoh. Ilôn udeb lam donya dua ngon tanyoe, di akhirat singoh dua ngon tanyoe, cit beulah nuraka pokok dua tanyoe. Bék yo-yo lé tanyoe keu lôn. Kon lôn mata ka ha hayut lôn kalon. Kon singoh bék neukalon lé bak mata lôn. Boh. Bék yo-yo lé keu lôn. Bék. Kadang-kadang siteungoh tanyoe inong bangga lakoe yo keu tanyoe kan? Bangga tanyoe, peugah bak ngon lom. Ikah ngon lakoe pih hana ka teujeuet. Kalon makcik, cik kah, na iteubiet musu ngon makcik. Lagée nyan musu, mak peutakue ju. Seungab cik kah. Na bangga tanyoe watée lakoe takot keu tanyoe. Tanpa kalian sadari, kakak ibu lôn tuan ban bandum, surga kalian di bawah telapak kaki suami kalian. Jinoe kamoe balek. Padit ramé tanyoe jinoe bang lakoe. Nyoe meu'ah lôn peugah. Kamoe asie teungku-teungku, oh. Yo tanyoe keu inong daripada keu Tuhan jinoe. Ramé yo tanyoe keu Tuhan, keu inong daripada keu Tuhan. Jeuet tamaksiet di luwa. Keupeue? Demi tapeuseunang até inong tanyoe. Dub nan. Taduek lam barô di. Bak warong. Poh 11 gohlom tawoe. Kirém WA lé inong tanyoe. Pat jinoe. Kupi tabeue nyoe mi. Teungoh tabaca nyan. Tanyoe teungoh taduek ngon-ngon. Apa ai lam barô teungoh kuduek ngon-ngon siat ka treb hana meurumpok nyoe, kunak duek ngon-ngon siat nyoe. Wow! Tanyoe ban tabaca wow. Yakin keu awak nyoe, teutap tapeungeut ngon tanyoe. Hana yo tanyoe keu desya. Ibang oh hana bisa bang duek treb that inoe, kon peulaén doh ibang aneuk kureueng sehat. Padahai kon aneuk kureueng sehat, nini pelet teungoh meungamuk. Ya kan? Hana yo tanyoe keu desya demi tapeutimang awak nyoe. Makanya hati-hati kalian. Nyoe tanyoe di donya nyoe ubek hana treb kakak. 60, 70 thon. Nyan ét na umu tanyoe 60, 70 thon. Oh, na i gampông kamoe umu 150 thon teungku, panyang umu. Meunyoe ka 150 hanjeuet keu ureueng lé, ka jeuet keu barang antik. Poto lagak ata sagoe. Tapi kon nyan nyang peureulée jinoe. Adakah di sisa usia kalian ingin kalian bahagia di negeri yang kekal selama-lamanya di sana nanti? Meunyoe oh, peutimang lakoe nyoe beugét-gét. Teukeudi hana seulamat lakoe di akhirat, seulamat tanyoe singoh di akhirat. Meunyoe seulamat tanyoe di akhirat, tinggai tadada lakoe tanyoe. Sabab pakon? Meunyoe seulamat lakoe hana seulamat tanyoe, meusangkot lakoe. Tapi meunyoe seulamat tanyoe inong lakoe hana seulamat, bye-bye tanyoe. Mangat. Bai timang lakoe tanyoe, lakoe tanyoe teucéng nan jitron blah wie jak bak tanoh. Tungang sampôh i gampông. Ikheun jak bak tanoh. Kheun lé malaikat, kheun lé malaikat, "Mak bang santiang tak udép bang, bang. Anco dak i gampông bang." Piôk malaikat. Tabu-tabu, tigogo. Judi. Até-até. Dan warga bang. Iya, Ilikot nyan ék tanyoe inong, wirid Yasin na tajak, keu lakoe tanyoe taat, kemudian majlis taklim kita ikut, seumayang na tapeubuet. Lagée nyan ék Pulan binti Pulen dari Siron ék keunoe, meunan taék itron blah neuen biu. Alhamdulillah walillahil hamd. Udkhuluha bisalamin aminin, kheun lé malaikat. Mau tamong ke dalam surga nusraan dan keselamatan. Tamong makcik, tamong, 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 tamong makcik, tamong. Inan keu tatamong, ikheun lé lakoe tanyoe lam nuraka, "Dek, nyoe ho bang." Inan bang, bang. Lôn keudeh bang, bô. Ilôn nyoe kiban nyoe, hom, kiba-kiba nyang gét ju inan. Angkat nyoe. Angkat. Cuman. Cuman, nak cuman. Ginyoe. Kalau awai awak nyoe tamong syeuruga, musti awak nyoe preh kamoe tamong syeuruga cit. Sabab lam syeuruga hana bidadara. Nyang na bidadari. Inong. Awak nyoe inong. Awak nyoe singoh preh kamoe teubiet dari lam nuraka. 1000 tahun kah suami kita? 3000 tahun kah? Makanya abang-abang, beuweueh tanyoe keu inong tanyoe. Bék sampai treb that geupreh singoh lam syeuruga. Meusah-sah ngon bidadari, treb mantong bang makcik. Hom keu bang geuh tungang bioi gampông deh. Treb mantong, preh keu, preh keu. Maka wajéb preh. Nyan, preh, meusti preh. Walaupun awak nyoe lam syeuruga hana lakoe, kamoe preh kamoe. Tapi kalau awai kamoe tamong syeuruga awak nyoe dudoe, hana kamoe preh awak nyoe. Kamoe na bidadari. Awak nyoe teubiet-teubiet han bak bék deh. Meunyoe ka lheueh kamoe peurunoe hana tem awak nyoe deungoe. Begitu. Dan ya, hadirin kaum muslimin dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Kembali kita ke persoalan dasar kita tadi. Dah ya. Majlis taklim jak. Aneuk-aneuk jaga, nyoe thon jinoe ibu bapak nyoe jameun-jameun jinoe ka laén nyoe. Hana treb lé tanyoe kiamat, hana treb lé. Dah. Talakée bak Allah Taala dak jeuet bék meurumpok tanyoe ngon dajeue. Amin. Meunyoe meurumpok tanyoe ngon dajeue, kakak yakin lôn han seulamat tanyoe dari dajeue. Meudup dari péng calék hana seulamat tanyoe dari calék dajeue peue lom. Hei, péng calék nyan ujian daripada Allah nyan. Péng calék nyan geuujoe lé Allah Taala untuk persiapan dajeue singoh. Meunyoe ngon péng calék ék tateun, insya Allah kadang meunyoe ngon dajeue ék tateun. Sebab watée ngon dajeue singoh nyan, watée ngon dajeue, kita lapar itu sampai 40 tahun, saboh riwayat peugah. Na 40 thon tanyoe deuk-deuk rab mareuet udeb. Mang 40 thon tanyoe ka pijuet, pajoh peue-peue meurumpok. Trok ruti. Tagadaikan iman tanyoe watée nyan, kakak. Kita gadaikan iman. Banyak yang menggadai imannya demi makanan ketika itu. Makanya, leuan. Makanya nyoe kan geuujoe lé Allah Taala ilée. Nyoe sigohlom deuk peue ék iteun dari péng calék peue han? Meunyoe han ék iteun ngon péng calék, sungguh idéh singoh. Han ék tateun. Nyoe ujian, nyoe bupati dua droe teuk, gubernur. Cok ju. Geuujoe lé Allah lom, nyoe gubernur thon 2025, nyoe gubernur 2024, nyoe gubernur. Meunan taujoe lom awak apa isampoe cit péng gubernur peue hana. Tanyoe soe jok rampot ju. Dub hana deuk tacok, bang. Dub hana maté tanyoe meunyoe hana tacok, teutap tacok. Apalagi singoh meunyoe teukeudi tanyoe lam keuadaan deuk watée meurumpok ngon dajeue. Maka berhati-hatilah. Berhati-hatilah. Mudah-mudahan tameulakée bak Allah, bék meurumpok tanyoe ngon dajeue singoh di ketika sampai Dajjal ke permukaan bumoe. Amin. Amin ya rabbal alamin. Ilôn pih kadang mungkin kon awak nyoe mantong, lôn kadang hana sanggob lôn peuteun singoh keuimanan meunyoe meurumpok ngon dajeue. Hana sanggob. Maka tameudoa-doa bak Allah, dak jeuet tameulakée bak Allah bék meurumpok tanyoe ngon beliau, ngon dajeue. Dah ya, ka tahu persoalan dasar kita tadi. Nabi Muhammad memperjuangkan agama nyoe darah ilée. Maka wajar bagi geutanyoe ibu bapak dan bandum tapeugét sigoe-goe khanuri mulod untuk mengenang bahwa Nabi Muhammad nyoe meujuang geutanyoe. Ucapan terima kasih kita kepada Rasulullah. Tabaca Maulid Nabi, tabaca Al-Barzanji, tameudike, tamé bu biôk-biôk sapo, kemudian seudeukah, seudeukah, tameuseudeukah, tapeurayeuk uroe keulahiran baginda Nabi. Taubahnya seperti kita membuat kanduri, kenduri. Sama. Maka alangkah riskan rasanya apabila na ureuëng nyang kira-kira Maulud Nabi nyoe jeuet keu hareuem. Riskan sekali rasanya. Nyoe sama aja. Tahôi syedara tanyoe pajoh khanuri tanyoe. Kon nyan. Dalam acara maulid, peugah masalah perjuangan Nabi, peugah masalah lahé Nabi. Lagée nyan. Jadi, di mana haramnya? Dah ya? Hadirin kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Oh, Teungku, jameun sahabat Teungku hana dilée Teungku peugét maulud. Sahabat dilée hana payah peugét mulod untuk membuktikan teuingat keu Rasulullah. Kiban cit langsong ju pribadi. Kalau sahabat dilée sayang, gobnyan tanda sayang keu Nabi, hana payah peugét khanuri. Kiban cit. Kiban cit. Darah bak Nabi, bulée bak Nabi, darah bak sahabat. Darah bak Nabi, nyawöng bak sahabat, dubnan, dubnan bak geubela Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Abu Bakar kon biôk abéh péng gobnyan, yaitu untuk membuktikan rasa cinta kepada Rasulullah. Kon biôk. Le cit. Utsman juga demikian. Saidina Ali, tenaga yang beliau korbankan, tubuh beliau korbankan untuk membela Rasulullah. Ali nyan bang, nyoe biôk-biôk cerita. Dek, poh 11 dek tawoe ju. Pernah Rasulullah nyoe, kafir-kafir Quraisy itu dari beberapa suku diduek rapat keuneuk poh Nabi tanyoe. Keuneuk poh Nabi tanyoe. Hana itu'oh cara lé boikot Nabi Muhammad. Hoi Nabi Muhammad, watée nyan Muhammad, jangan kau teruskan Muhammad menyiarkan agamamu. Kalau kah peureulée inong, kamoe jok inong Muhammad. Kalau gata peureulée pangkat, akan kami berikan pangkat. Butuh perempuan berapa orang kau mau kami carikan Muhammad. Butuh harta padit nyang peureulée kamoe jok Muhammad. Bék lé Muhammad i gata tapeugah-peugah agama gata. Anco kamoe. Nabi Muhammad hana geupeuduli. Lôn hana peureulée keu harta. Lôn hana peureulée keu inong nyang ramé. Lôn hana peureulée keu pangkat dan jabatan. Lôn geu-utus lé Allah untuk menegakkan kalimatul ulya, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Lôn ingin lôn ajak awaknyoe kepada kebenaran, menyembah Sang Maha Pencipta. Hana ipatéh. Ureuëng kafé han iteujeuet poh Nabi meukeue-keue. Pakon? Nabi ureuëng meukawöm. Nabi ureuëng meukawöm. Maka rapat awaknyan watée nyan mita cara, mita solusi untuk poh Nabi. Kiban cara? Dari beberapa suku itu rapat. Watée nyan keu ibu bapak droe bandum beudôh aneuëk muda watée nyan lam kawan. Aneuëk muda. Aneuëk muda nyoe kon darahnya masih panas. Untuk tatam Muhammad menyiarkan agamanya itu mudah. Bak lôn na pendapat keu lé aneuëk muda nyan. Kiban? Poh Muhammad. Takoh takue Muhammad selesai. Bak kayée nyoe, nyoe takoh deun itimoh laén. Teubiet uboi koh ju. Hana iteubiet lé. Seuôt lé ureuëng tuha lam kawan. Meunyoe poh cit mudah. Tapi ketika lheueh tapoh Muhammad, Muhammad ureuëng meukawöm. Dia akan menuntut kita. Meunyoe kawöm Muhammad jituntut tanyoe, jadeh payah tatinggai gampông halaman tanyoe, payah tapinah ho laén. Hana bisa barang gaho poh Muhammad. Nyoe cit. Beudôh ureuëng tuha lam kawan nyan. Memang ureuëng tuha cit peureulée lam rapat. Ureuëng tuha nyoe ureuëng tuho. Cuman bak watée nyan ureuëng tuha pungo. Kon tuho, urusan maté bak jih. Lagée nyoe ceurita keu lé ureuëng tuha nyan, bak lôn na peundapat saboh. Kiban, nyang Muhammad teutap tapoh. Cuman cara mantong beda. Bagaimana caranya? Tacok aneuëk-aneuëk muda nyang kuat-kuat, nyang kekar-kekar, nyang badan-badannya tinggi, besar dan teuga-teuga, dari tiap-tiap suku dua-dua droe. Dari tiap-tiap suku. Tacok padit boh suku, tacok mandum. Kemudian lheueh nyan seurang rumoh Muhammad. Peue nyang na lam rumoh Muhammad tak ju. Tek-tek ju. Meurumpok Muhammad, Muhammad tak. Meurumpok peue tak, tak ju, tak ju, tak ju. Di ketika keluarganya tuntut tanyoe singoh, hana bisa ituntut saboh. Payah dituntut ban bandum suku. Kalau ban bandum suku dituntut, hana bisa, han meunang singoh, yaitu keluarga Muhammad, suku Muhammad. Beutôi cit. Nyang ka beureh. Jeureunéh that pikeran abak-abak. Hantom kamoe pike lagée nyan. Ka jeuet, usulan nyan deal ju. Oke, oke. Cok saboh keusimpulan, Muhammad bunoh, ajak, yaitu beberapa suku. Ka jeuet. Akhirnya ibu bapak cok pajan poh Muhammad. Malam lusa tapoh Muhammad. Malam lusa poh Muhammad. Trok u rumoh Muhammad, sipak pintoe, tak ju Muhammad. Jeuet nyan? Jeuet. Dan ingat, asoe rapat nyoe bék na iteubiet u luwa. Nyoe rahsia tanyoe. Seb tanyoe nyang rapat malam nyoe mantong nyang jeuet teupeue. Awak laén han jeuet teupeue. Gét. Deal, deal. Bubar. Ka poh 1 malam bubar. Man poh 1 malam tawoe, lakoe woe, watée geutok pintoe ka ibeudôh peurumoh. Hana assalamualaikum, kapi, assalamualaikum. Alhamdulillah. Buka pintoe lé inong. Pane bang woe teulat that. Kai tanyong lé inong kan? Pane bang woe? Rapat. Rapat peue? Teulat that leuh, ha? Rahasia. Inong meunyoe ka tapeugah rahasia, meunyoe gohlom tabuka, maté hai tadeungoe. Nyan dari uroe nyan trok jinoe. Penasarannya itu tinggi. Teutok ju lakoe lé kok rahasia, peue tau? Kok rahasia? Jadi peue kah? Trok dalam paéh nyan cit lom rapat peue noh, bang? Mau kupeugah bak kah rahasia. Bang, ureuëng nyang paleng toe lam donya nyoe udeb ngon bang-bang lôn. Meunyoe ngon lôn ka mulai bang meurahasia bang, ngon soe laén bang keuteurbukaan bang. Kon nyoe hana jih nyoe cit rahasia. Meunyoe bang meurahasia, beuseb ngon rahasia, uet rahasia singoh beungoh, pajoh bu, buduek keudroe. Inong kon ka mengancam jui. Boh kupi keudroe, boh peuduek bu keudroe, pajoh rahasia. Teupeue gob. Lakoe teupaksa anteuk daripada baper bawa perasaan. Tanyoe sebab meunyoe ka beungéh inong bang ka baper tanyoe bawa perasaan, rata-rata tanyoe agam lagée nyan. Meunyoe ka ilap inong i rumoh tatuduek bak warong, nyan dak taduek bak warong nonton bola hana mangat perasaan nyoe. Mata bak bola, até keudeh. Baper kita bawa perasaan. Cit ka lagée nyan. Walaupun ipeugah ilôn boh beungéh ka kah, boh peue, boh nyoe, boh jéh, peugah hana kupeduli. Hana nyan. Bohong. Teutap meupikiran nyoe, meupeurasaan. Sebab tanyoe agam rayeuk peurasaan nyoe. Ah. Keuneuk lakoe rahasia, bang kheun ban. Hana mangat lakoe ikheun. Nyoe bak kheun-kheun bak gob, moseb ikah dong. Nyoe awak laén hana ikheun bak inong. Oh. Malam lusa kamoe rapat nyoe, malam lusa keuneuk poh Muhammad. Kenapa pula Muhammad dibunuh, bang? Dia anak baik-baik. Tak ada orang yang sakit hati kepada Muhammad. Hana hareuta gob nyang icok lé Muhammad. Hana gob nyang ipeukaru lé Muhammad. Kenapa dia harus dibunuh? Tapike halôh-halôh lagée nyan. Cuman kon nyoe Muhammad ka meulewat that ipakat umat tanyoe, kon pakat ureuëng tanyoe ka tamong bak agama Muhammad mandum. Kon iyalah bang, tapi kalau seandainya tamong agama, okelah, ajaklah dia mediasi baik-baik. Ka lheueh kamoe pakat, inong ka lheueh kamoe jok han itong, ya ada nang kamoe itong, pangkat hana itong, nyan cit maté na tui. Kon nyoe bak lôn bang, asai bék maté, meunyoe bak kah, hana peukatam, kah maté. Nyoe rapat ramé nyoe. Kon, oh, keu, peue teuma beungéh-beungéh bak lôn, nyang keu, bék ka peugah-peugah bak gob. Laju, inong nyoe bunoe singoh beungoh jak u pasai. Meurumpok ngon ni. Lakoe kah na jak rapat beuklam. Kon nyan pun. Rapat peue? Oh, aneh jak lakoe kah. Aneh. Peue rapat, Makcik? Bék ka peugah-peugah bak gob pun. Lain apa? Malam singoh Muhammad ingin dibunuh. Pakon po? Lewat dah Muhammad ka agama, habéh awak tanyoe tamong lam agama Muhammad, mak makcik. Cik kah na ijak rapat beuklam. Nyang keusimpulan, mak makcik kali makcik peugah cik bak cik kah. Tanyoe bék roh-roh poh Muhammad inan. Kok rapat-rapat. Sayang tanyoe Muhammad. Nyoe bék ka peugah-peugah bak gob. Gét. Jih inong nyoe pun iwoe rumoh. Lakoe idai duek. Pakoh hana ban jak rapat beuklam bang. Peugah bak lakoe teuma. Rapat peue? Lakoe makcik jih na jak rapat beuklam. Nyoe bék meukeum-meukeum bak gob boh. Peugah bak lakoe. Malam singoh Muhammad ingin dibunuh. Hana roh lôn. Hana pakat lôn rapat. Hantom teubiet bak keudè, laju keumarom lam rumoh. Nyang keuh lagèe nyan, hana pakat gob. Udép hana meugaul meulimong. Ka? Beudôh lakoe jak jép kupi bak warong. Na ngon-ngon inan. Tanyong bak ngon-ngon. Ibang na pajak rapat u geulam, bang. Rapat u geulam. Ka inan ju. Peue rapat? Bèk peugah-peugah bak gob. Bèk peugah-peugah bak gob, bèk peugah-peugah bak gob, bèk peugah-peugah bak gob. Akhé jih masa eksekusi belum sampai, berita sudah tersebar di kota Mekah. Nyan bèk uap, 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 tak peugah bak inong. Maka bak inong hana peue som rahsia, bang. Gèt tasom beutrok maté. Seulamat tanyoe. Bak inong hana peue som rahsia. Tapi hana mandum inong cit. Na nyang memang inong meunyoe ka tasom rahsia bak jih talakèe pulang hana pulang lé. Nyan duek maisom. Iblih lakèe hana jok. Nah, nyan. Dah. Jadi kan, Nabi Muhammad, ya kan, malam rapat nyan cit ka jibitè, geubitè lé malaikat Jibril. Nabi Muhammad nyan na intel gobnyan. Intel Nabi Muhammad malaikat Jibril. Muhammad, na lôn tuan Jibril, Malam nyoe awaknyan rapat Muhammad. Rapat peue Jibril? Mereka ingin sama-sama membunuhmu Muhammad. Umat, ya Allah. Kiban cit Jibril? Hana peue-peue Muhammad. Na lôn Muhammad, Allah memerintahkan lôn untuk jaga gata ya Rasulullah. Oh, alhamdulillah Jibril. Hana yo Nabi, pakon hana yo? Dekeng Nabi rayeuk Jibril. Meunyoe Kapolsek anco. Sebab ateueh Kapolsek enteuk kon na Polres. Di ateueh Polres na Polda. Ya kan? Meunyoe Polsek dekeng tanyoe, trôn bak Kapolda, anco. Kau dekeng nyan? Enggak, Pak. Kamu yang jaga-jaga, siap, Pak, tidak, Pak. Nyan ka siap, Pak, siap, Pak, tidak, Pak, dia nyoe hana peudadong lé, ya. Beurangkat nyoe. Anco. Nyoe Jibril nyang jikeudekeng, Allah yang tukang yue, siapa lagi yang sanggup mencelakakan Muhammad? Tak ada. Malam itu tiba kakak ibu tuan ban bandum. Apakah Nabi geupakat ngon gobnyan untuk preh musoh? Han. Hana gobnyan pakat ngon, nyoe awak nyoe sah ju parang beutajam-tajam, aneuk panah beutajam-tajam, kemudian tombak beutajam-tajam, nyoe untuk malam trok awaknyan sigohlom itak tatak jih lé. Na lagèe nyan Nabi? Tidak. Bak malam eksekusi itu terjadi, kakak abang lôn tuan ban bandum, satu riwayat dikatakan, Nabi kita berada di rumah, dalam rumoh Nabi cuman tiga orang manusia yang mulia. Abu Bakar, Ali, Nabi. Abu Bakar, Ali, Nabi. Nyoe sumbangan ya. Ha, jak ju, jak ju, jak ju. Padahai rot jih jak ai. Kon peulaén rot jih entok takot, iwoe ju jih. Tapagab rot jih. Ju ju dik. Kotak bèk peuleueh dak barang gaho jih. Pasoe ju kakak ibu, pasoe ju kakak. Kon peulaén don na péng 2 ribèe, pasoe 2 ribèe, na 3 ribèe, pasoe 3 ribèe, na 5 ribèe, pasoe 5 ribèe, na 10 ribèe, pasoe 10 ribèe, na 20 ribèe, pasoe 20 ribèe gitu. Hana péng teungku, subang jeuet cit. Ha, gitu. Subang pasoe ju keunan hana peue-peue. Lôn takue jeuet cit. Subang-subang hana lé teungku, ka abéh ipeubloe lé ayah aneuk lôn kiban teungku, péng tan, subang tan. Culok-culok lôn jaroe keunan. Meungai teupeue dek gob na tajok. Untuk bèk soh that. Apa ju, apa ju, apa ju. Kalon-kalon kotak biu, untuk bèk jilbab wa rayeuk that sebab. Tuju. Ilôn teungku nyang ikhlas 2 ribèe teungku, na péng 10 ribèe, meunyoe kujok 10 ribèe hana ikhlas teungku. Toh gèt kujok 1 ribèe teungku ikhlas ngon kujok 10 ribèe hana ikhlas. Toh gèt teungku, jok 10 ribèe. Hana ikhlas bak bèk. Ma meunyoe hana ikhlas na pahala teungku? Na. Pahala peue? Pahala lawan kriet. Jok 10 ribèe. Nyang leubeh gèt 11 ribèe jok, 1 ribèe cit ka ikhlas, 10 ribèe hana ikhlas, ka jeuet na. 11 ribèe jok ju. Ha, jok ju, jok ju. Mangat baga. Ayo. As-sadaqatu tamna'u maitatas su'. Sedekah itu mampu menjaga orang yang bersedekah mati dalam keadaan kafir. Sedekah, sedekah tukang jaga tanyoe. Saboh-saboh teuk napah tanyoe ketika sampai malam yurat segera sampai di kerongkongan. Teudeungoe lagèe nyan. Syaitan geutanyoe berkejibun untuk jak beudaya tanyoe, untuk tatinggai iman tanyoe. Bak watèe nyoe keu ibu bapak, siapa yang ada sedekahnya, maka Allah akan menjaga dia melalui sedekahnya itu sendiri. Sedekah inilah yang akan mengusir syaitan nantinya, yang menguatkan keyakinan dan mantap keimanannya untuk kembali kepada Allah dalam keadaan beriman. Geuh nyan. Ha, beutôi ju, beutôi ju. Ha, jak ju. Ma teungku bukan teungku jok teungku. Hana trok kotak keunoe. Ndak lakèe cit bèk trok. Ha, na, pandai, pandai dia nyoe. Lôn lé na lé péng nyoe. Mudah-mudahan hana. Alah, nè teumé jih dalam nyoe. Nyoe keuneuk rugoe cit nè damé. Pak panitia, dek. Nyoe tanyoe lôn tapakat gob ka tan tanyoe. Gom jahanam dak buet lagèe nyoe. Lôn aku peudeuh awak nyoe kubileueng tiga tu lagèe silap maju untuk. Silap maju untuk. Ai, na panitia? Na kotak, tamong ju. Nyan lam teuratak, oh, bèk tinggai, ya. Lam teuratak mé. Nyoe rayeuk nyoe, na. Oke, meu'ah bak keuchik. Oke, meu'ah mungkin. Ngon peulaén kadang na 6 juta tu. Lah na ukalon. Lah na ukalon awak jok, hana jok na ukalon. Dah jok, jok. Dah ya? Ha, jok, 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 jok. Ha, kena cit aja. Na jok. Habis. Nyoe deuh dak teumpat nyang lok teubeutôi, le teun. Bismillahirrahmanirrahim. Bèk kheun bawah apa? Kenapa? Awaknyan pikir mau bèk ke? Sing tau. Nyang lôn kalon inan bunoe kuneng mandum. Trok até. Tapi ka jeuet na. Nyan pih ka le. Ha, geuh nyan. Jak ju, jak ju. Ha, jak ju dek. Ha, nyang lam teuta, jak ju. Meuti, nyoe teukeudi umpama jih enteuk trok kotak keunan ikalon ho laén, nyan jak ju ho laén, nyan hana badi. Bèk trép dak inan malèe gob. Nyoe lantas meuseugit tamong cit. Bak panitia bèk. Hék that panitia dari uroe bunoe. Panitia dak na bèk ju. Ka hék that. Tanya nyang. Jak ju. Jak ju. Kotak kalon-kalon nyang ka tamong dalam boh. Dah nyang. Dah ya. Kembali kita ke persoalan dasarnya bunoe. Toh noh? Peue noh? Eh, toh noh. Ah, poh Nabi noh. Di malam eksekusi itu terjadi, Nabi nyang na di dalam rumoh watèe nyan cuman lhèe. Abu Bakar, Ali, Nabi. Na nyang laén? Han. Awak nyoe ka karu-karu di luwa. Na nyang modern peugah, "Ka beurajih, ka beurajih, ka beurajih, ka beurajih, ka beurajih." Ikah dua kah likot moh, kah dua kah likot, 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 u likot, u likot, kah dua kah. Enteuk iplueng rot likot. Beurangkat likot. Akhirnya ibu bapak lôn tuan ban bandum, Ali geutanyong lé Nabi, "Ali, na lôn tuan ya Rasulullah." "Dengar kau. Dengar engkau Ali, siapa di luar?" "Mereka udah sampai ya Rasulullah." "Gèt Ali, meunoe Ali. I gata Ali taéh ateueh teumpat éh lôn, boh. Ali geuyue éh ateueh teumpat éh Nabi." Ingat kakak ibu abang, teumpat éh Nabi nyan adalah incaran pertama, tujuan utama daripada mereka untuk membunuh. Nyan keuh teumpat éh Nabi nyan. Teumpat éh nyan incaran pertama. Inan phon. Tapi Ali geuyue éh inan. Na geubantah lé Ali? Han. Padahai nyan target utama nyan. "Ali, na lôn tuan ya Rasulullah, i gata éh di teumpat éh lôn Ali." "Gèt ya Rasulullah." Teumpat éh, meunyoe bak adat éh taéh bak teumpat éh Nabi, maté. Cit nyan teumpat éh nyang imita. Tapi Ali hana bantah. Hana geukheun lé Ali, "Rasa lôn ya Rasulullah, bèk lôn han, lôn muda mantong, Abu Bakar na tayue éh nan jeuet. Abu Bakar ka tuha biôh, enteuk kon dak meuninggai-meuninggai Abu Bakar, keu nyan ka trép udép, lôn enteuk biôh teuk keu nyan jih. Abu Bakar na tayue éh nan." Hana. Langsung ju Ali. Maka inoe keu tateupeue kakak abang droe ban bandum. Cintanya seorang sahabat kepada Nabi melebihi daripada cintanya seorang istri kepada suaminya dan suami kepada istrinya. Tanyong bak awak nyoe malam nyoe. Watèe darurat militer dilèe, cit tateupeue lakoe nyoe teungoh iluem-luem lé awak nyan. Cit kama tanyoe inan ujong tombak ai. Kheun lé lakoe tanyoe bak tanyoe, "Malam talôn awak trok jak cok lôn. Cuman lagèe nyoe kupeugah bak kah, ikah ka éh droe teumpat éh gantoe lôn jeuet. Mai tanyoe, lôn kuéh ho laén, rumoh laén. Tatem éh? Tatem?" Ah, deungoe, ah. Nyan duek ngon lakoe. Ka éh kah bak teumpat éh lôn. Itanyoe, lôn kuéh ho laén. Oh, keu jeuet mangat, maté lôn dan meukawen laén. Bak awai lom. Inoe. Hana nyan. Begitu juga kita seorang suami. Hadirin kaum muslimin dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dah ya, kan? Oh, ada pasal. Ali, na lôn tuan ya Rasulullah. Eh Ali, gèt. Geuéh Ali. Pakon Ali geutem éh bak teumpat éh Nabi padahai nyan cit teumpat éh maté. Cit preh maté nan. Pakon? Karena Ali yakin dalam batinnya, jinoe maté singoh maté. Jinoe maté, singoh pih maté. Leubeh gèt lôn maté jinoe membela Rasulullah dibandingkan saya mati nanti jauh dengan kekasih Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kullu nafsin za'iqatul maut. Tiap yang bernyawa itu pasti akan merasakan kematian. Seubeutôi jih rasa nyoe beuna lam batin tanyoe umat Nabi Muhammad, bang. Itanyoe hana peureulèe takot keu maté. Hana lam agama tanyoe geuyue takot keu maté. Tanyoe bèk takot keu maté. Peue cit nyang bèk mita maté. Peue takot keu maté? Nyang maté teutap maté. Nyang bèk mita maté. Nyoe ingat. Hana takot keu maté ngon mita maté beda tipis, beda tipis. Biôk sagai beda. Itanyoe aneuk muda, ikot balap. Ilôn hana takot keu maté, tabalap, tapeulumpat Honda. Nyan peue hana takot keu maté? Kon, peue cit mita maté. Iji ureueng hana takot keu maté kon nyan. Beda biôk-biôk Honda jih. Itanyoe tajak u lampôh. Teungoh mangat, taceumeucah-ceumeucah, itamong, iteubiet bui pungo saboh. Nyoe hana peue Allahu Akbar ju. Allahu Akbar. Allah Maha Besar, bui ubit. Meunyoe Allah keuheundak bak kah nyawöng lôn, teutab maté lôn. Meunyoe teukeudi kon bak kah, teutab hana maté lôn. Nyoe keuh nyoe hamba Allah nyang hana takot maté. Nyoe dak kuduek keu kah, meunyoe kon bak kah, teutab hana maté. Nyan kon hana takot maté, bang. Nyan mita maté. Meunyoe kon bak kah nyawöng lôn han maté, ujoe duek, mukubang beuhan bui di tanyoe. Iji kon meunan, plueng ilée. Ureuëng takot maté, plueng ilée, useuha dilée. Seumeu'é. Oh lheueh seumeu'é, teu'é teuh bak trieng. Trok bak pucôk itron, ju sapeue trieng itron, ju bak trieng. Paih babah bui. Ijilek-jilek keu punggong nyoe lé bui. Jilek-jilek, jilek-jilek lé bui. Inong keuh takeuneuk ék watée mangke itron ju takeuneuk atrek u likot pih hana bisa. Inong keuh takheun. Lai tuanku, kuseumeu'é ka, kuplueng pih ka, kuseumeu'é ka, tapi salah ék malam ko ya Allah. Bui toe aju-aju nyoe, nyoe bak punggong lôn bui. Nyoe nyawöng lôn bak bui, ya Allah, hana isé lé bak bui, ya, meunyoe teukeudi nyawöng lôn kon bak bui, hana, ya Allah, ya Tuhanku. Allah akan peuseulamat ulôn deungon cara nyang Allah keuheundaki. Lakée nyan iji, nyoe ureuëng hana takot maté. Geuh nyan, ka lheueh plueng. Nyoe ceurita jinoe ibu bapak, ya, nyoe ulang kaji biuk. Jinoe ada berita dari BUMKG, BUMKG, bahwa tanyoe akan mengalami gempa 9,2 skala Richter. Ingat ya. Gempa tanyoe di Indonesia termasuk Aceh 9,2. Tsunami dilée kakak ibu 7 koma sekian. Dubna tinggai aneuëk ureuëng Aceh. Abéh ipeutron u laôt mandum. Béh nyang na di darat meunoe ngon tsunami. Nyoe 9,2. 95 persen potensi tsunami akan hadir. Akan datang. Nyan. Nyoe awak BUMKG geubri tée bak tanyoe lagée nyoe nyoe, keupeue? Peue na salah awak nyan ibri tée? Han. Keupeue cit dibri tée? Supaya tanyoe hati-hati. Sabab awak nyan ka geuteupeue target jih lagée nyan. Walaupun jadeh ngon hana jadeh. Awak nyan ka geuteupeue singoh akan meurumpok dua lempeng, keu lhée peue lempeng, pokok lempeng. Meurumpok dua lempeng nyan gumpa, lheueh gumpa singoh kon surot i laôt, kemudian itamong lam laôt i laôt, kemudian ka peunoh i laôt, iteubiet u luwa, kemudian iék watée, icok ureuëng, ipeutamong lam laôt. Ah, lagée nyan, nyan jih. Laén peuki. Ah, kan? Awak nyan ka jiteupeue. Nyoe 2025 singoh, 2026 lagée nyoe, lagée nyoe, lagée nyoe. Ah, sabab ngon alat awak nyan. Ibri tée bak tanyoe lagée nyan. Na salah? Han. Keupeue tujuan ibri tée? Untuk ipeuingat tanyoe. Supaya tanyoe beuingat. Kon peutakot tanyoe. Meunyoe tadeungoe beurita dari BUMKG nyan ipeutakot tanyoe takot, kon awak nyan peutakot tanyoe, memang tanyoe teumakot. Beda peusalah awak nyan. Awak nyan dibri tée supaya na persiapan. Teukeudi gempa singoh, taih ubit beukana saboh. Bak binéh pintoe. Tinggai tarek nyan plueng ju. Jalan nyang agak-agak kurong-kurong lapang jinoe cah biôh. Rot na taplueng singoh. Bék lagée keujadian awai, Honda hana bisa jak. Kon lagée nyan. Kemudian nyang na gunong-gunong biôh bék bikrok dak lé bak beko. Inan tameuadée singoh. Nyan. Meunyoe inong tanyoe agak-agak rayeuk badan biôh grek beukana jih saboh rumoh. Ngon tatulak nyan singoh. Soe keumeung tingku jih. Lakoe 40 kilo, inong 95. Tatingkui tanyoe. Lagée ureuëng keunong bakong peuet bak ai leubeh jih. Hoyong tanyoe. Sebab rata-rata inong aneuëk ureuëng Aceh tumbon-tumbon. Cuba kadang peurati tanyoe, oh, ramé rata-rata inong tumbon, lakoe pijut-pijut. Aléh hadeup that lakoe di rumoh hom. Tapi inong-inong rata-rata tumbon rayeuk pada inong aléh pakon. Seunang até dah, ha. Seunang até, ha. Lé jabu. Nyan bloe grek ju sapo-sapo. Nyang lagak i merek Arko. Nyoe kon promosi kon. Tapi rasa lôn Arko agak tahan biôh. Adak dua boh sak, lhée boh sak sumen tau ék iteun. Oke, nyan. Bloe ju grek sapo-sapo nyang barô. Peuduek binéh pintoe. Nyoe tanyong lé inong tanyoe, "Keupeue grek, abang?" "Untuk kah." "Mai lôn keupeue lôn?" "Hana soe keumat tingku nyang bé badan kah." Anco tapak kaki lôn kuplueng ateueh aspal. Nyoe BUMKG jeuet informasi. Itanyoe bék takot, persiapan beukana. Kon deuek takot nyan. Kadang-kadang na siteungoh nyoe pada baca informasi, "Oh mak, ya Allah, ya Tuhanku, paki untông, ya Allah, nyoe gohlom keuneuk tunangan, nyoe ka BMKG ka gempa mai peugah. Nyoe hana peudam tunangan jinoe, nyoe tunangan jinoe teuk habéh meuh-meuh tong maté jih ujong." Itanyoe na reuncana buka keudè. Nyoe modal kana untuk buka keudè, keudè kana, teumpat tasewa pih kana, ban tabaca nyan, hana peutakarat dak habéh tapeutamong barang, trok gempa tandé habéh ngon tanyoe hana mampu cit. Bék lagée nyan, tanyoe beuseumangat udeb. Bék pike dak keu gempa, ha. Rugoe pikeran tanyoe. Jadi pajan cit tapike keu gumpa, Teungku? Watée ka gumpa, baru tapike keu gumpa. Meunyoe jinoe tapike keu gumpa, tapike, tapike, tapike ju keu gumpa, rugoe pikeran. Kiban cit, watée gumpa pike sigoe, pike rot plueng. Lagée nyan. Nah, ya. Maka jinoe nyoe walaupun geukheun lé BMKG na gumpa ukeue tsunami, potensi tsunami, bék keundo, nyang tunangan, tunangan ju. Nyang meukawen, meukawen ju. Nyang meuaneuk, meuaneuk ju. Nyang meucuco, meucuco ju. Nyan jih. Nyang pula padé, pula ju. Nyang pula sawét, pula ju. Bék enteuk ban tapula padé pajoh lé abo, ka pajoh ju, ka pajoh ju, ka pajoh ju, kon peulaén dua woe teuk jaga gumpa kah-kah habéh ngon padé habéh ngon umong aneuk empat teungoh. Bék putôh seumangat tanyoe. Nyang kuliah, kuliah ju. Nyang S2, S2 ju. Geuh jih. Cok S2, cok S3, cok ju. Hana peue yo gumpa. Pajan cit yo gumpa, watée gumpa andang teungoh. Hana uroe pikeran tanyoe. Lagée nyan. Cuman tanyoe nyoe kakak ibu tuan bandum, meunyoe geupeutron bala lé Allah Taala. Nyoe bala nyoe nyang mampu menolak bala nyoe po? Doa. Doa. Itanyoe usaha nyoe putôh, bang. Nyoe ka lheueh peugah lé awak BMKG kon mupok dua lempeng ai kheun ya, boh dua lempeng ai kheun. Bertemu dua lempeng itu, nanti bertemu dia akan goyang donya, kemudian ketika goyang donya nyan keu ilop u dalam, ie tamong u dalam, kemudian ka peunoh that u dalam tu ie muntah lom u luwa. Lheueh ie muntah u luwa hana peue imé, cok tanyoe ie peutron keudeh u yup. Nyoe teuntée nyoe. Boh dari laôt, ie boh dari gunong. Nyoe teuntée nyoe. Soe teupeue kadang gumpa nyoe kon dari laôt, dari gunong. Meunyoe dari laôt awai tanyoe bati. Meunyoe dari gunong, tinggai tapreh awak nyan inoe. Nyan dong. Habéh. Nyan keuh masalah tapeue. Nyang maté teutap maté. Hana peue yo. Iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Meunyoe ka trok ajai hana bisa talakée beuteulat, hana bisa talakée beuawai. Maté tak maté. Makajih meunyoe teukeudi gumpa singoh umpama jih. Gumpa. Ie, deuh takalon. Nyan bèk Allahu Akbar. Plueng. Tsunami nyoe nyan seulamat lôn tsunami nyoe lom. Oh, hana teuntée, bang. Ramé ureueng nyang seulamat dari tsunami dilée, bang, seulamat dari tsunami dilée, rubah gari meuninggai. Bak ie rayeuk seulamat. Itangen di ie rhot meuninggai. Nah, ya. Jadi maté nyoe kon bak rayeuk bala nyang kon nyan. Maté nyoe ibu bapak meunyoe ka trok masa, seubab geupeugöt lé Allah Taala. Nyan dong. Maka singoh meunyoe teukeudi na umpama jih singoh, oh, tsunami, plueng, bèk peuteun. Hana peuteun. Nyoe keuh nyoe lôn. Allahu Akbar. Hana bisa Allahu Akbar. Oh, teungku, meunyoe teungku-teungku tanyoe jameun, moga jih ureueng tuha tanyoe jameun, watèe kheun Allahu Akbar nyan isurot, igeulumbang teungku. Beda jameun ngon jinoe, bang. Gurèe-gurèe tanyoe jameun dilèe ureueng toe-toe ngon Tuhan beureuséh batinnya. Peue nyang geukheun nyan geuteurimong lé Allah Taala. Geudong binéh laôt, Allahu Akbar, beucah geulumbang. Itanyoe, Allahu Akbar, makin raya geulumbang di tanyoe. Mana tanya jih? Ureueng tuha tanyoe jameun, watèe geupula bijéh, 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 bijéh. Tabu bijéh na? Na tabu bijéh na? Tabu bijéh geupakèk doa tabbat yada. Bismillahirrahmanirrahim. Tabbat yada Abi Lahabi wa tab. Et wa tab. Et wa tab geutabu ju. Geutabu. Untuk tanyoe dilèe, hana ipeutoe ulat keunan. Itanyoe tabaca trok mim masad. Abéh. Gohlom tatabu cit ka na ulat inan. Peue beda tabbat yada jinoe ngon gobnyan kon? Tabbat jinoe sama ngon tabbat gobnyan. Nyang beda ureueng kheun. Agak paléh biôh. Nyan dong jih. Ureueng tuha tanyoe jameun, "La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim." Isujud rimueng bak gaki. Nyan meurumpok ngon rimueng. La haula. Tanyoe meurumpok ngon rimueng, ujoe kheun. Gohlom habéh la haula, ulèe tanyoe sikalon babah jih. Makajih hana peue ujoe-ujoe singoh watèe, "Ya Allahu Akbar, Allah Maha Besar, tsunami makhluk, makhluk maha kecil." Oh, hana bisa, wa'fu anna tanyoe. Lagi bancit, plueng. Wéh nyan jih. Abu-abu tanyoe hana iplueng, hana geuplueng, teungku. Kiban teungku. Bèk peusama tanyoe ngon abu tanyoe. Itanyoe nyoe pede abang dah takot maté. Abu-abu tanyoe ka gleh até keu nyan. Gurèe-gurèe tanyoe ka gleh até. Mati itu dianggapnya kesempurnaan. Han sempurna udeb sidroe-droe ureuëng nyoe, meunyoe gohlom maté. Maka kesempurnaan kehidupan seorang ulama yang dekat dengan Allah itulah kematian. Maté nyoe keuh yang dapat menyampaikan dia lebih dekat kepada Sang Ilahi Rabbi, Maha Pencipta, Sang Maha Penciptanya. Geutanyoe taplueng maté. Taplueng dari maté. Kan? Dah ya? Cuman walau lagée nyan kakak ibu tuan mandum meudoa bék tuwoe, meudoa bék tuwoe, meudoa. Dak jeuet gumpa bék jadi. Usaha cit ka hai nyoe. Soe keuneuk pinah lempenga, soe keuneuk pinah lempenga, soe keuneuk usaha. Beko hai tem. Kon ubit sebab. Nyoe lempeng ka deuh takalon, takeuneuk usaha pinah bék mupok, tapinah blah nyoe. Nyoe kah blah noe, nyoe blah noe, tatarik blah. Item han. Usaha nyoe terbatas kakak abang tuan bandum. Yang hana terbatas bak tanyoe umat Nabi Muhammad, hamba Allah adalah doa. Doa yang hana terbatas. Minta kepada Allah Taala. Lakée. Cuman ingat, ingat, aturan meudoa nyang talakée beusesuai ngon keuadaan tanyoe. Bék talakée nyang hana sesuai ngon keuadaan tanyoe. Ji nyan iji. Iji peue mantong tameulakée beulagée nyan. Nyoe contoh, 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 contoh. Talakée malam nyoe tanyoe beujeuet keu presiden. Mampu Allah geupeujeuet peue han? Hana mampu? Talakée malam nyoe, "Ya Allah, Tuhanku, beujeuet lôn keu presiden, beujeuet lôn keu presiden, beujeuet lôn keu presiden." Jokowi ngon Prabowo hana cocok takheun. Mampu Allah geupeujeuet peue han? Mampu. Pakon hana geupeujeuet? Sayang Tuhan keu tanyoe. Meunyoe geupeujeuet tanyoe lé Allah Taala keu presiden malam nyoe, hana treb tanyoe Jakarta, bang. 15 uroe ipasong intat lom keunoe. Kon tahap tanyoe. Kon lagée nyan? Nyoe, Datuk, tanyoe keunan jeuet keu presiden, taduek ateueh kurusi, nyang menteri nyoe meulapor bak tanyoe, kabid nyoe meulapor bak tanyoe, dubes nyoe meulapor bak tanyoe, kemudian nyoe pak, nyoe pak, nyoe lagée nyoe pak, utang sekian pak, kemudian ka trok tanggai di Cina sekian pak, tanyoe ka lagée nyoe ju pak, pak, pak. 15 uroe nyang pak, pak tadeungoe, pak, pak tadeungoe, ruti han tapajoh lé. Aju tanyoe sikat-kat urat saraf putôh. Pak, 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 tanyoe lam kama ka pak, pak cit tanyoe. Ibungkôh, ipasoe lam kotak, ikirém keunoe. Tanyoe hebat tanyoe nyoe bang karena tanyoe penonton, bukan pemain. Hebat tanyoe penonton. Seuntong bupati meusidroe hana paih bak tanyoe. Sebab tanyoe penonton. Bupati ka teusuet dalam kieng bak ipeutimang tanyoe. Soe mantong kicik hana beureh bak tanyoe. Igop, liweue han dimeusok lé bak ipeutimang. Tanyoe hebat tanyoe kon karena tanyoe penonton. Meunyoe ngon tanyoe penonton, peue awak laén? Ronaldo paak bak tanyoe. Ronaldo ak. Padahai Ronaldo lam lumpo ibola imeu'en. Lam lumpo. Tapi trok até tapeugah, ha. Keunoe koper, keunoe koper, keunoe koper, keunoe koper. Mak, ak sampoe. Ak sampoe. Igop napah ka teusuet. Lidah ka hana tamong lé. Keu lagée nyoe. Jokowi hana pai, Prabowo hana pai, Jokowi Gibran hana pai. Macam-macam tu gajah guda nyoe kiban nyoe. Nyan BLT sampoe aju. Lah kiban. Cuba tau. Soe pimpinan-pimpinan tanyoe meusidroe hana beureh. Ija kalon. Nyang tapiléh jinoe lé geutanyoe, nyang tatop lé geutanyoe, kemudian tamita ureuëng untuk top gobnyan. Eh kan? Watée geuék gobnyan, tanyoe phon kheun nyang hana paih gobnyan. Cit kalon. Cit ka lagée nyan. Dari jameun keu jameun lagée nyan hana nyang paih. Soe na paih? Taék tanyoe leubeh lom. Ya kan? Maka ibu bapak tuan bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, lakée nyan, tameulakée nyan beusesuai keadaan. Contoh lagée nyoe, lagée nyoe. Nyoe, supaya peugah muphom. Talakée aneuëk bagi ureuëng nyang kana inong. Lakée aneuëk bagi ureuëng nyang kana lakoe. Bék nyang hana lakoe lakée aneuëk. Tanyoe hana lakoe lakée aneuëk, mampu Allah geujok peue han? Mampu. Siti Maryam tak ada suami, melahirkan Nabi Isa. Tapi hana geujok pakon sayang Tuhan keu tanyoe. Allah nanggu beuna aneuëk, saboh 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 takheun. Geulubuk. Raya pruet. Hamil tanyoe, beungoh singoh ban tateubiet ka ijo mata gok tanyoe. Pajan mai mubuet sinong. Nyan dub inong keunong kheun. Mam tanyoe agam peue lom? Allah nanggu beuna aneuëk, saboh beuna aneuëk, saboh beuna aneuëk, saboh beuna geulubuk. Beungoh ban tateubiet ka ha. Ék seulamat nyoe. Ipoto ata sagoe nyoe. Laki-laki beranak ai geuh ni. Ya kan? Kon. Hana mampu. Tapi beusesuai ngon keuadaan tanyoe tameulakée bak Allah Taala. Ha, geuh nyan jih. Hadirin kaum muslimin dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Dah, yo, kembali kita ke persoalan dasar kita tadi. Nyoe tameudoa, dak jeuet gumpa nyoe bék jadeh. Ya Allah, ya Tuhanku, bék jadeh gumpa, bék jadeh gumpa, bék jadeh gumpa, bék jadeh gumpa, ya Allah, lôn ban lôn meutunangan, lagée nyan. Nyang ban-ban tunangan. Allah, ya Tuhanku, bék jadeh gumpa, bék jadeh gumpa, bék jadeh gumpa, cuco lôn ubit that mantong. Allah, ya Tuhanku, bék jadeh gumpa, bék jadeh gumpa, bék jadeh gumpa, nyoe ban lheueh pula padi. Nyoe peue nyang jeuet lakée jadeh. Kan? Bék tapreh meujamaah doa. Kiban cit, pajan mantong tameudoa ju. Na tanyoe aneuëk ureuëng Aceh nyang tem meudoa bansaboh Aceh nyoe ibu sijuta droe umpama tanyoe di Aceh, ataukah padit nyoe bai sekian ratus ribu orang, siku sekian ratus ribu doa setiap malamnya kepada Allah Subhanahu wa Taala. Ngon doa nyoe keuh peue nyang ka teutuléh dalam Lauhul Mahfuz bisa saja berubah. Nyang hana bisa berubah pat fi ilmil qadim, di dalam azali Allah Taala. Meunan, meunyoe ka geugaréh lé Allah Taala umpama jih di Lauhul Mahfuz, nyoe tanggal pulan, uroe pulan gumpa di Aceh, tanyoe na tameudoa, meudoa, meudoa, meudoa sabe, nyoe mantong bisa geusampôh lé Allah, geucancel lé Allah Taala. Pakon? Nyang di Lauhul Mahfuz masih bisa dihapus. Masih bisa diotak-atik, sementara nyang hana bisa otak-atik fi ilmil qadim, yaitu dalam ilmu azali Allah Taala, dalam azali Allah Taala. Geuh nyan. Doa ju jih, doa, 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 doa. Seubeutôi jih Islam geupeurunoe tanyoe cit doa sabe-sabe. Jok kalon. Segala lini doa. Sigohlom pajoh bu doa. Lheueh pajoh bu, tamong masjid, lheueh tamong, teubiet masjid, tamong WC doa, teubiet WC doa, tamong lam kama doa, teubiet lam kama doa, pajoh bu doa, JI doa, dumpeue doa. Doa mandum. Jok kalon. Doa mandum. Seubeutôi jih doa bék tapeuleukang ngon keuhidupan tanyoe uroe-uroe, bang. Puncak penghambaan seseorang hamba terhadap Sang Penciptanya, nyang keuh watée meudoa, ya. Sebab watée teungoh tameudoa nyoe keuh bang teurasa bahwa tanyoe sidroe hamba nyang dhaif, nyang lemah, nyang tak mampu. Tapi Allah Maha Kuasa. Maka puncak penghambaan seseorang yaitu kepada Sang Khalik, yaitu ketika dia berdoa kepada Sang Penciptanya sendiri. Maka meudoa, meudoa. Ilôn ka hék meudoa, Teungku, hana geujok-jok lé Allah Taala, lé hana seunang Tuhan keu lôn, Teungku, pakon hana geujok, pakon hana geujok, Teungku, hana seunang Tuhan keu lôn. Geuh nyoe kakak. Iji kon meunyoe keumauan batin tanyoe abang adék lôn tuan ban bandum hana geujok lé Allah Taala, bukan maknanya Allah hana sayang keu tanyoe. Watée hana geujok nyan keuh Allah teungoh sayang keu tanyoe. Watée hana geujok nyan. Sabab bék tapike enteuk meunyoe hana geujok lé Allah Taala nyan hana sayang kon. Contoh sama lagée nyoe, lagée nyoe. Aneuëk tanyoe ban tamat TK mantong ilakée sepeda listrik. Ban tamong TK lakée sepeda listrik. Tanyoe péng na, mak bloe sepeda listrik saboh mak. Tapi teuingat tanyoe bang, watée takeuneuk bloe, nyoe meunyoe lôn bloe keu aneuëk lôn sepeda listrik, takot lôn ipiôh lam dapu gob. Takot lôn teuk iyup ban moto gob. Hai kutanggong singoh, sayang lôn keu jih. Hana tabloe, hana tabloe keu aneuëk sepeda listrik kareuna teuingat keunoe bunoe. Tanda sayang peue benci? Sayang. Tapi bak posisi aneuëk na sayang ureuëng chik keu aneuëk watée nyan? Han. Contoh laén, jeuet mangat. Nyoe biasa contoh. Nyoe contoh laén peue tapeugah contoh. Nyoe tapeutaba ka hana ma contoh. Alah contoh biasa noh hai kuteumikir di teungoh malam. Gana pikiran lôn. Nyoe. Tanyoe na bak keunundong muyueb atau bak mangga muyueb ikeue rumoh, bak mamplam muyueb ikeue rumoh. Muyueb, muyueb, mi si ateueh mai meu'en. Aneuk miet cai ék ateueh nyan. Nah. Ya Allah. Alah, dah ya. Jadi, tanyoe taduek bak teras, takalon tulo imé naleueng keunan. Imé ju naleueng keunan dua ngon lakoe. Takalon iboh umpung lé tulo di ateueh bak nyan. Tulo turi, tulo, tulo, turi, tulo, tulo, tulo. Tulur. Turi. Tu hana turi tulo, hana cit payah, payah cit. Turi tulo. Oh, kok nyangka, tulo. Takalon beungoh imé dua aneuk lé, luhô di imé dua aneuk lé, krek imé. Karak le biôh teuh, ka na ka rayeuk umpung ipeugöt. Teuingat tanyoe, ya Allah, nyoe meunyoe tapeudiyeu jipeugöt umpung inoe hana seulamat aneuk i. Hana seulamat aneuk i. Meunyoe ka imé aneuk bisa mantong iék mi keunan icok aneuk i pajoh. Meunyoe hana aneuk mi, meunyoe hana mi, aneuk mi tukang cok. Tacok umpung cicém nyan, taloh. Tujuan tanyoe peue? Supaya ipeugöt laén bak teumpat laén lé cicém nyan supaya seulamat aneuk jih. Watée taloh umpung cicém watée nyan, tanda sayang peue tanda benci? Sayang. Tapi bak cicém na sayang tanyoe keu jih? Han. Watée ikalon lé cicém teungoh imé umpung teungoh taloh mak dua-dua i. Hui, meugeulanteu dak buet i. Meujahanam dinong. Ha, ya? Pakon? Karena jih ipike untuk umpung, umpung, umpung na ipike. Kalau seandainya tulo item seumike biôk mantong item seumike. Kon beungéh jih watée nyan. Keu tanyoe keulok, peucit terima kasih. Terima kasih tulo. Lagée nyoe keu tanyoe ngon Tuhan, bang. Lagée nyoe keu tanyoe ngon Allah. Meunyoe peue nyang talakée hana geujok tatem seumike biôk ateueh takdir yang terbaik untuk kita, terima kasih kita kepada Allah. Bukan marah. Cuman tanyoe le nyang beungéh weueh até tanyoe keu Tuhan. Pakon? Karena tanyoe lagée tulo. Hana seumike. Ngon mudah raseuki lôn, mudah raseuki lôn, mudah raseuki lakoe lôn, mudah raseuki aneuk lôn, mudah raseuki meuleunte lôn, takheun. Hana mudah-mudah, dari lé tsunami dah meudoa, rab tsunami lom. Hana cit mudah-mudah. Ya, tanyoe ka ilak tanyoe duek, tameulakée bak Allah Taala, hana cit geujok lé Allah Taala. Keunan meulakée lom. Hei, hana geujok lé Allah Taala nyang terbaik bagi tanyoe. Pakon? Soe teupeue lam ileumé Allah Taala. Meunyoe geujok raseuki keu tanyoe lé Allah Taala, kaya tanyoe, iék pancuri, ikoh takue mandum. Allah geuteupeue. Leubeh gét gasien daripada putôh takue. Artinya, geuhnyan jih. Kemudian yang kedua, watée lakée mudah raseuki nyan ibu bapak, bék teubayang tanyoe raseuki nyan péng, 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 péng mantong. Ingat, inoe keu sering terjebak. Péng, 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 nyan keuh nyan raseuki. Kon raseuki nyan kon péng mantong. Péng raseuki, setiap raseuki gohlom teuntée péng. Sehat raseuki. Aneuk raseuki, inong raseuki, lakoe raseuki, pangkat dan jabatan rezeki, ilmu rezeki. Kadang talakée mudah raseuki hana geujok péng, sehat badan. Mangat tanyoe. Keupeue taék Pajero Sport, watée tajak bak acara khanduri pajoh bu keurupu. Hanjeuet pajoh sapeue? Daging asam urat, kolesterol. Pajoh sie kaméng darah tinggi. Sop asam urat. Pajoh keubu ngon keurupuk. Pajero Sport taék meukeupeu. Itanyoe ngon Vario tuha tajak, asap ka lagée asap keureta apui. Trok bak undangan lagée nyoe pingan, lagée nyoe. Hayut goe kalon. Dumpeue tapeusaho keunan. Rata plasmana nyan tacok. Keurupuk tacok keunan, keumudian gadu-gadu tapeuduek keunan, urap tapeumanoe keunan, unsop taru ateueh nyan, keumudian manok goreng di ateueh nyan tapancang. Ka lagée tiang bendera ai. Na kon? Na ipeutaba lom daging bak kuali, bak beulangong. Ko, "Pak, kak, kak, kuah beulangong, kak, bék lé cok pingan laén, hai teuh lé teumpat nyoe." Igob kadang-kadang ka hayut ikalon. Mak kiban cara ipajoh, dan cit ka sép peungalaman di bidang nyan. Biôk-biôk takurek guha dari yup nah. Tareuloh biôk-biôk, abéh cit. Duek na mangat. Bék awak nyoe pike ureuëng nyang ka kaya-kaya geujok hareuta lé Allah Taala trok bak teungeut mangat gohlom teuntée. Ramé awak nyan nyang hana mangat teungeut. Poh 8, poh 12 gohlom teuntée teupet mata. Nang mak meng nyang gohlom damai nang kemudian jago. Tang bak saja keuneuk bayeue lom beku ka rusak, kemudian bak kudeh rumoh jih gohlom habéh itôb cit lé awak nyan. Kemudian nyoe anu gohlom habéh pokok lé. Nyoe jumatan tang jih masalah ngon tanoh bak binéh nyan, nyoe kiban cara ngon soe tatamong. Nyoe habéh. Itanyoe, cit kalon. Gohlom taéh cit ka meurujoh-rujoh i babah bantai nan. Gohlom taéh. Dub nan mangat peurasaan tanyoe. Ya kan? Mangat. Oh, bék awak nyoe pike nikmat teungeut bisa tabloe, kak, bang. Han. Hana. Khusus keu ureuëng-ureuëng nyang teunang pikeran tu nyang mangat teungeut. Ureuëng meunyoe mangat teungeut, mangat pikeran hi. Na ga ureuëng bak lheueh pake ngon inong, teungku, mangat teungeut, teungku, ka batat pikeran hi. Gai. Teungeut hana pat tabloe. Sama lagée keumawe kon na bak itarek phon lé eungkot na, nyan hana ipubloe bak keudè. Maka ureuëng pungo keu kawét nyang keunan. Mak. Keunan. Ya kan? Bak tarek phon na, peue na niha? Nyang keunan tarek phon. Ngai na na. Peti. Wah, lagée nyan. Nyan hana bak keudè nyan. Walaupun ureuëng meukat kawé han jiteumé nyan. Ureuëng meukat kawé han jiteumé nyan, keucuali ureuëng keumawi. Nah kan? Inan keu galak kau. Kungkot na hana padit. Mak, oh, cit meunyoe na. Nampak piye jih? Lagèe nyan jih. Makanya abang-abang kakak tuan ban bandum, meulakèe bak Allah Taala, meulakèe bak Allah Taala. Hana geujok sehat. Oh, mangat teungeut tanyoe. Ai lôn teungku kon lakoe lôn teungku hana teungku hana hana teungku jok hana teungku lôn kayém doa-doa lakoe lôn mangat lagèe lakoe si jih peue lakèe na mandum bak lakoe. Mangat jih jak hôi jak ngon moto teungku, kemudian lakoe sigoe-goe untuk imeumeu'en jih ngon aneuk-aneuk jih mangat lé hôi peumeu'en péng na lôn bak dapu keuteumpat. Bèk awak nyoe pike ngon awak nyoe nyang lakoe-lakoe kaya mangat that udép jih. Tanyong. Ci tanyong. Mangat udép han. Nyang meunyoe poh 12 malam lakoe gohlom iwoe na iéh. Han. Peulom meunyoe WA maté. Bak aneuk itanyong, padahai peue tanyong bak aneuk, aneuk icit sajan jih. Ho ayah kah lé neuk. WA maté, mampak kutupak mak ilôn kok inoe bunoe kon. Aneuk mangat teungeut. Ngon kai teubiet beungoh keunong kacamata Ray-Ban, sipatu meukilat, bajèe u dalam keunong CRP saboh. Oh ya Allah ya Karim. Teubiet poh 12 gohlom iwoe, meupikiran inong. Janda toh meusangkot di. Nyan. Itanyoe lakoe tanyoe keunong Supra, tudong ban ka putôh sikan. Lhèe uroe hana iwoe, makin mangat teungeut tanyoe. Makin mangat teungeut. Meuteuringat han, iwoe, iwoe, han bak bèk, keudè. Meu'i gampông sidroe noe, lôn meubalek mata galak keu jih, galak, cit ka han keu jih. Ya. Mangat teungeut tanyoe. Lagèe nyan jih. Jadi makna jih kan, apa yang diberikan oleh Allah di sebalik semua itu, itu adalah yaitu yang terbaik bagi kita. Lagèe nyan. Dan tanyoe meunyoe ureuëng geubi kurang mampu lé Allah Taala, glah tanyoe di pengadilan Allah teungoh mangat. Hana le tak peue geutanyong lé malaikat, ma peue geutanyong cit hana. Padit boh rumoh? Saboh malaikat. Pat cok péng? Jok bantuan lé keuchik malaikat. Tanoh padit bloe? Tanoh pih seudeukah gob. Dapu? Trok maté hana pat dapu. Kanot? Kanot ijok cit dasa. Cit hana sapeue na? Mapat. Udép asa kana dong inan. Jak u meuseujid? Nyoe mah, tajak, mana bagi tajak, cit hana. Nyoe mangat. Peubuet meutani, catok bak cok, jok lé awak nyoe. Parang, iseudeukah cit. Apa? Peue? Pat lom. Peue nyang meusti geutanyoe lé malaikat? Ka lheueh that peue geutanyoe, that sot-sot ndong ka tamong dalam syeuruga deh. Nyek-nyek dak ka. Gitu kan? Nyoe, peue nyoe? Mangat dah deh. Tapi nyang ureuëng nyang kaya treb, nyang paleng treb singoh geuhuköm, geuetong lé Allah Taala, Nabi Sulaiman alaihissalam. Kalau nabi nyang paleng treb geuetong, Nabi Sulaiman alaihissalam, banyak sekali hartanya. Maka ureuëng kaya singoh meunyeusai meumita le watée trok u akhirat, meutapih-tapih, meulapoh-lapoh deh. Lagée nyan. Saban lagée donya cit, meukarat nyoe. Urat tanoh nyoe, surat tanoh jih. Akte nyoe, jual beli jih, jual beli nyoe. Kon lagée nyan jih, sibuk. Ideh singoh lagée nyan keuh. Inan keuh lapang tanyoe ureuëng gasien singoh. Tapeuék-peuék bulée maté bak ureuëng kaya singoh. Karat, karat. Tapeugah gobnyan hana teungeut malam. Takot. Beurangkat jalan syeuruga. Ya kan? Oh, Teungku, berarti tanyoe hanjeuet kaya, Teungku. Kaya-kaya aju. Tanyoe umat Nabi geuyue beukaya. Jangan tertindas kita. Nabi galak cit tanyoe umat beukaya-kaya, tapi bék sombong. Nyang ramé lam nuraka, nyoe lakée meu'ah, bang, lakée meu'ah. Malam Isra wal Mi'raj nyan kalau lé Nabi nyang ramé lam nuraka ureuëng kaya. Nyang ramé lam syeuruga ureuëng gasien. Bukon makna jih ureuëng kaya hana lam syeuruga. Bukon makna jih teuma ureuëng gasien hana lam syeuruga. Dum. Dum. Tapi na sebagian ureuëng kaya nyang tamong dalam syeuruga Allah Subhanahu wa Taala nyang pandai mempergunakan hartanya. Sebab meunoe jih, iji kon teuma reda Allah nyoe ibu bapak ngon saboh-saboh amalan kon musti ngon seumayang mandum kon. Kon musti ngon seudeukah mandum kon. Kon musti ngon ureuëng nyang seumeubeuet mandum kon. Meunyoe ngon seumeubeuet tamong syeuruga, mandum ureuëng seumeubeuet, soe beuet? Kon lagée nyan? Meunyoe mandum ngon jamaah tamong syeuruga umpama jih, soe nyang teuga keudée? Iji na nyang tamong syeuruga singoh ngon reda Allah, meuteumé reda Allah nyoe ngon teken. Teken soe? Pemimpin-pemimpin. Yang di mana mereka membuat tanda tangan mereka ateueh yang bermanfaat kepada masyarakat mereka. Hana ilakée sapeue, sebab niet tujuan até jih ék sebagai pemimpin untuk kupeumangat masyarakat lôn. Dak jeuet ngon nyoe beutrok lôn kepada keredaan Allah. Lagée nyan. Kemudian na nyang singoh nyan tamong lam syeuruga nyan ngon seudeukah-seudeukah. Na nyang tamong lam syeuruga singoh ngon wakaf. Na nyang tamong lam syeuruga meuteumé rida Allah singoh, yaitu ngon ureuëng nyang yakin jak jamaah. Na ngon nyang puasa. Geuh nyan, na nyang maté syahid. Na nyang haji. Ngon nyan jih beda-beda jih. Na nyang jok-jok utang péng ngon nyan. Jih jok utang-utang dong jih. Jih soe mutang jok ju, soe mutang jok ju. Ngon nyan. Até itunggai mé polisi. Ma ureuëng putang péng teungku, rayeuk pahala, rayeuk. Ureuëng seudeukah ngon ureuëng putang leubeh rayeuk ureuëng putang. Malam Isra wal Mi'raj kon nyang geubaca lé Nabi. Ureuëng putang geubalah lé Allah 17 kali lipat. Nyang seudeukah geubalah 10. Sampai geutanyong lé Nabi bak Jibril. "Jibril, nyoe na meubalek Jibril nyoe?" Kata meunyoe seudeukah, jih 17 kan, kon peulaén dah seudeukah, meunyoe seudeukah kon hana ipulang lé péng. Nyoe meunyoe teukeudi umpama jih mutang 17, nyoe péng dipulang, jih rayeuk pahala. Geuh nyoe Muhammad. Pakon Muhammad rayeuk ureuëng putang péng dibandingkan ureuëng meuseudeukah, pakon? Karena ureuëng putang péng gob laén jak lakée mutang hana dilakée mutang meunyoe hana peureulée. Teuntée watée that-that peureulée barô lakée mutang, maka soe bantu ureuëng nyang teungoh peureulée rayeuk pahala. Beda ngon ureuëng lakée seudeukah. Rukok mil. Lai po nyoe, nama nyoe. Ngah miok, gini, ngah miok, gini. Iji cit kana tapi seudeukah lakée. Hana butuh dah. Lagée nyan. Geuh nyan Jibril. Berarti rayeuk pahala ureuëng putang. Kai bang-bang lom nyoe na péng, nyoe na ureuëng lakée mutang, jok ju. Tapi kalon-kalon cit na glu lagée ilée peuhan. Eh kan? Bék enteuk tajak lakée péng, maknanya leumiek takue lagée takue di ansai. Meusujud-sujud ke lagée nyan. Watée tatunggée utang parang di asah. Manyang mangat peue kon geulanteue beuitak jih. Itanyoe nyang ka itok iputang lé gob beuingat. Igob ka ibantu tanyoe diputang. Watée trok jatah bayeue, bayeue. Bayeue. Bék plueng. Bék meuinan nyan abu. Nyoe bang sibuleuen. Oke. Trok sibuleuen hana péng teungku, jak rumoh gobnyan. Bang, ka lheueh ku-useuha, bang, hana péng, bang, sibuleuen nyoe, bang. Bang, boh watée, bang, meuluwa uroe teuk jeuet. Jeuet. Dua uroe teuk hana, balek lom. Hana, bang. Pajan cit, dua uroe neuk. Jeuet. Dua uroe teuk hana, balek lom. Nyan jih, peugah ju hana, hana, peue hana, kreueh batée bisa tapéh, kreueh hana pat tacok. Bék enteuk utang hana tabayeue, tapeugah hana, Honda barô ju. Nyan hana bisa lagée nyan. Nyoe kadang-kadang kon lagée nyan, lheueh mutang hana ibayeue, hana imeurumpok, tanyoe meurumpok ngon jih ka malée tanyoe. Ka payah tanyoe makanan ho laén. Pura-pura hana iteupeue ju. Lé oh lé han. Ya kan? Bék lagée nyan jih. Meunyoe gob ka dibantu tanyoe dek iputang, ilah daya mita bantu, bayeue utang. Singoh dek lakée jok lom. Dek sya tanyoe hana gob seunang keu tanyoe. Nyan. Nyoe kreueh urat takue jih ngon urat takue bui di tatunggée. Anci jih tanyoe nyan. Mai lôn hana péng kiban kuputang teungku, meunyoe na ureuëng lakée péng sijuta hana péng lôn teungku kiban. Meunyoe hana péng sijuta jok moto. Assalamualaikum bang, waalaikumsalam bang, bang pinjam péng sijuta siat bang, umak dek bang péng sijuta, trok jinoe hantom bang kalon lom. Mai 500 na nyoe, meunyoe jeuet kacok keunoe. Oh jeuet cit bang, 500 kuat mita ho laén mak, jeuet kajak ju keunoe. Pajan ka bayeue? Nyoe insya Allah hana trép bang, tonton ukeue bayeue. Nyan jeuet cit hana masalah. Bak tu ukeue hana trép lé. 2 buleuen. Nyan jeuet. Oh, meu-500 hana teungku kiban, teungku cit hana péng. Manjou péng mutang péng 2 juta bang, peureulée that péng. Kajak ju rumoh bang. Tanyoe péng teuneuk hana. Cok péng 20 rubée ngon bloe rukok, oh, jok keu jih. Nyoe nyang na péng, nyoe hana bang putang kajak ikah. Ngon pasoe minyeuk Honda kajak keunoe. Ngon pasoe minyeuk Honda kawoe. Ikah 2 juta ka lakée bang 100 hantom bang kalon lé péng jinoe. Jra bang jinoe. Yo. Péng meu-20 hana paki. Kiban. Boh kupi dong. Nyoe duek ju. Aja kupi lé, masalah péng dak tapiki. Kong kah nong peureulée péng, bang peureulée péng cit trok jinoe hana umpat péng lom. Péng teungku kupi pih hana. Meunyoe kupi hana, oh anco dak udeb. Di awak mutang pih hana deuh nyang laén. Meunyoe kupi hana, mé ju likot moh. Peudeuh-peudeuh ju blang bak jih. Nyoe keuh nyoe ata gob, ata tanyoe miyueb tan. Ibang teungoh makan kalon nyoe keuh jinoe. Bang peureulée péng 500 rubée, kon 2 juta. Ibang 500 bang peureulée bak umong toh bang lakée. Nyang keunoe bang peuteunang até. Lagée nyan dah jih. Peuteunang-peuteunang até kok tau. Ya. Hadirin kaum muslimin dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Dah lah ya. Kembali kita ke persoalan dasar kita tadi, Saidina Ali geuéh di teumpat éh watée nyan, kemudian lheueh nyan Ali buet apa ban bandum. Lewat Nabi ngon Abu Bakar, tamong ureuëng kafé keunoe u dalam. Ban ditarek ija limbot, untông itarek, meunyoe itak ju cit Ali keunoe. Meunan ditarek ija limbot, kalon Ali. Ureuëng kafé watée nyan nyang paleng yo keu sahabat Nabi dua, Ali, Umar. Nyan dua nyang paleng yo. Sabab pakon? Umar nyoe meunyoe ka kupeugah, geupeugah kutampa, nyan hana geupreh teungoh beungoh. Kutampa, pa abéh, miang gok anco. Ngon-ngon buet ju tiga. Kuhamok ka, mok abéh, gok ka meulinteung nan. Kon lagée tanyoe, tampa kah, tampa kah, kutampa kah, nanti kutumbok kah, kutampa kah, nanti. Nyan turot ju, turot ju. Kan? Raya ok. Ok ayo. Ha kan? Itanyoe tabeurak beuhe ngon gob karena ramé ureuëng, jok dua-dua. Inyak itu. Ha, bak peukan reman tanyoe karena ramé ureuëng, ramé ureuëng bubla tu. Nyan rayeuk tu tanyoe, mak kah, nek kah, yah kah, mak kah, nek kah, yah kah. Nyan ramé ureuëng. Ujoe dua-dua meukaleueng tanyoe. Nyan kan? Nah, ya. Ali, Ali ureuëng peudong mat peudong Zulfakar, peue? Nyoe meunyoe inoe geudong Saidina Ali, meunyoe geutayang sigoe, nyoe nyang yub-yub nyoe habéh mandum. Ulée-ulée, ulée-ulée ju ulée, na tinggai piléh ulée tanyoe. Ngon peudong Zulfakar. Tapi, han yo, lagée nyan itarek ija limbot, geukalon watée ikalon Ali, Ali pih jibli mata, geubli mata lagée nyoe. Watée bak teumpat éh na geuteungeut, ma peue teungeut, peudeueng i luwa, peue dak éh. Gét nyan dari bang kalon, "Oi Ali," kheun awak nyan. "Kon Muhammad teubiet," ikheun. "Ali." "Peue?" kheun Ali. "Kon li nyan jih li, kon peulaén dau bunoe kon kamoe pike Muhammad." "Meunyoe Muhammad pakon?" "Anak pakon jit, anak pakon jit." Peugah bak ngon lah, ka teubiet, ka teubiet ju, ka teubiet ju Ali, ya. Meunyoe teukeudi treb tanyoe induk pisah ulée ngon badan nyoe, ka teubiet, ka teubiet. Eh kan? Ali, Umar juga demikian. Maka yang paling yo awak nyan dua, Ali, Umar. Yang paling seugan tu Abu Bakar ngon Utsman. Pakon dermawan. Meunyoe na umpamanya, umpama, umpama. Meunyoe awak-awak aneuk-aneuk muda kafir Quraisy watée meu'en poli, keuneuk meu'en poli, lomba poli, nyan lakée sumbangan di gampông. Nyan meunyoe trok bak Abu Bakar, padit peureulée na péng. Nyoe Abu Bakar, kamoe meu'en poli, keuneuk tandeng meu'en poli. Umpama, hana meu'en poli jameun. Meu'en poli, kamoe peureulée dana. Padit peureulée péng? 10 juta. Nyang ka na, 700 rubée. Ah, nyoe pat 9 juta 300 teuk. Bèk lakée lé. Oh laén. Cok. Ma meunyoe lagée nyoe ureuëng han taseugan. Nyoe kamoe keuneuk masak kaméng sigoe, kacok unta, kasih unta, bèk lé kaméng. Nyoe lagée nyoe ureuëng han taseugan. Di Saidina Umar, teuga je. Saidina Umar nyoe bang kon, adek, beliau nyoe pemenang main gulat. Gulat turi. Smackdown. Ha, geuh nyan. Main gunci-gunci lagée Khabib, lagée Khabib. Geuh nyan. Meunyoe bebe badan lôn gohlom sumek, idon abéh. Meunyoe bebe lôn. Hana treb. Tapi Saidina Umar, ya kan? Sahabat laén watée keuneuk jak hijrah, musöm-musöm. Nyoe hana bisa tajak rot Peunayong, payah tajak rot deh, sabab awak nyan ramé that dong inan, payah tajak rot Lukok Moh. Saidina Umar kon lagée nyan, enteuk malam keuneuk hijrah, uroe nyoe keulileng ju gampông ilée. Pat na iduek-duek meutumpok ureuëng kafé agam-agam nyan ipeugah ju. Enteuk malam Umar keuneuk hijrah u Madinah. Soe di antara awak nyoe nyang kira-kira keuneuk pisah ulée ngon badan? Keuneuk aneuk yatim di rumoh, janda peurumoh, apreh Umar di likot gunong nyan, sabab Umar rot na ijak enteuk malam. Awak nyang deungoe item jak. Teungoh ijieb kupi, tabeue nyum kupi bai deungoe nyang kheun Saidina Umar. Isah ju bangon ikeh han kuteubiet. Bak meunyoe Umar trok buet enteuk. Nyan tu. Akai Saidina Umar nyoe kon ureuëng biasa Saidina Umar. Tersebarnya luas Islam, terang-terangan tersebar Islam, itu ketika Umar itu memeluk agama Islam. Kon Umar yang ide Saidina Umar nyan untuk menerangkan Islam secara terang-terangan nyan. "Ya Rasulullah, nyak ulôn Umar. Bukankah nyang tamé nyoe, ya Rasulullah, agama nyang tamé nyoe agama nyang beutôi, ya Rasulullah?" "Bala ya Umar, benar ya Umar, beutôi ya Umar." "Mangka lôn tanyoe ateueh jalan nyang beutôi, ya Rasulullah, peue ya?" "Meukeue-keue ju. Lôn ikeue. Rasul tukang kheun, lôn ikeue. Soe kaleueng putôh. Ngon Saidina Umar. Abu Lahab seugan ngon Saidina Umar. Abu Lahab ka tuha biôh, Saidina Umar muda. Apa? Tigo haya habéh. Ramé nyang takot. Dah ya? Hadirin kaum muslimin dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, nyoe ibu bapak tapeugöt khanuri Maulud nyoe tanda cinta kita kepada Rasulullah. Ibu bapak tuan bandum yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala. Jadi mungkin kadang nyoe cuplikan kecil ibu bapak yang dapat ulôn sampaikan 2 jam lebih kurang. Berarti selama dakwah ibu bapak ya, Maulud nyoe yang paling trép malam nyoe. Hom lé pakon. Lé hana ibi woe lé keuchik bunoe. Sebab pak keuchik nyang na ikheun bak lôn bunoe, bunoe kheun nyoe. Nyoe bèk sijeuem tunggu, sijeuem seungoh ka jeuet. Trok lôn keunan meutamah siteungoh jeuem deuk trok nyang keunoe. Geupeugah 2 jeuem. Belom kusaban dong. Mata nyoe pi inoe kiban tapeugah jih. Tik oh, mah na teupah dawoe. Ka bak keuchik lagèe janji, 2 jeuem, 2 jeuem. Di pat na silap, tapi hati nyoe lakèe meu'ah bak kita. Ka ibu apa-apa meu'ah? Tameudoa biôn tawoe jua na peutakarat di gapoh teungoh 12 ka. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabihi ajma'in. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidaina warhamhuma kama rabbayana shighara. Wa li jaddina li jaddatina li ustazina wa li masyaikhina li jiranina li sahibina wa liman ahabba ilaina wa liman asaa ilaina wa li ikhwanina wa li akhawatina wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi washabihi wasallim. Walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi washabihi ajma'in. Alhamdulillah. Biôk lé. Alhamdulillah ibu bapak sumbangan tanyoe malam nyoe berjumlah 3.527.000 5, na cit 500 hau. Nyoe oh. Dah. Okey, 500 lah. 3.527.500. Alhamdulillah. Ya Allah, ya Tuhanku, nyang jok seudeukah malam nyoe, beuneupeusaho singoh ngon Rasulullah dalam syurga-Nya Allah. Nyang hana jok, nyang hana jok beuneupeusaho ngon ureuëng nyang jok singoh di akhirat, ya Allah. Amin.